Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Dia 18 di mart Kooyman tambe lo ta selebrando Aruba su Dia di Himno y Bandera cu diferente actividad manera un wega pa test bo conocimento di Aruba, haya premio y participa pa gana un set di patio nobo. Tambe lo tin te ku 50 por siento di deskuento riba barbecue grill selekshoná, dushi snacks pa tur nos klientenan saboreá i sin lubidá riba e famoso Fun Miles, su Wheel of Fortune. Parti pafó lo tin show di auto bou di bon ambiente i músika di DJ Jeff. 18 di mart, bo ta kordialmente invitá pa bin selebrá huntu ku nos akinan na Kooyman. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el ta convence mi ora mi no haci. Y despues di basta aña, mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser, anatomia ey. Ey mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasi pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto. Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi wono. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I kon ta ku e famia dinámiko? Man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles, Ta beneficio so bo tin! Shona un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un diestres di maart, nos ta den e siman nacional, e siman nacional, e siman cu Aruba ta preparando pa full fin di siman cu ta bin, entrante dia diescinco caba. Nos ta kuminsá selebrá e wikènt di Dia Nashonal i djaluna nos ta koroné diesocho di mart pa nos selebrá huntu nos Dia di Himno i Bandera. Na Aruba hopi aktividat, hopi kuminda krioyo, hopi kos dushi henter fin di siman ku yen yená di aktividat na Aruba. Paisnan di eksterior tambe ta na Aruba, nos amigunan di Kòrsou, tur hende ta na Aruba pa asina partisipá tambe den un òf otro evento, Boneiru, etc. Shona ta ora pa nos ban come un rato pasobra bo mes sa. Awe ta dja ranson, diestres di mart, ta ora di come. Awe ta dia cu nos ta recorda diferente fecha. Nos ta comenta riba tur e dianan aki, riba tur e fechanan aki, cu, mi marca nan kinan pa mi no lubida. Pero laga nos kuminsá. Ban komo un rato. Ban red fish, hombo. Ban red fish, ban komo un rato. Ban komo un bon piská. Ban komo un mochi di jampou, un filet di pargo. Tur tei na red fish awor aki. Un kalkó krioyo bon prepará. Tremendo. Un sekreto ku nan tin pa bo ku e kalkó krioyo ku nan tin na red fish ku ta keda na na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, 66 66. Yama pidi bo kalkó krioyo awor aki. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Aroneis ta keda den Lifen i pa djesun sinkuenta bo tin bo tayo di kuminda kaba kla pa bo saboriá. Djesdos sinkuenta, djestres sinkuenta ta bo dilanti. Manera bo ta yega akinan, manera bo ta mira imágennan aki ta asina ta bo dilanti, bo ta pidié i nan ta sak'é pa bo i bo ta bai kuné. Bai kome woki na Aroneis buska bo kuminda. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso. Den combo of su so. Fo'i mainta trempan nan tin nan breakfast pa bo na Wendy's, drive-thru y restaurant ta habri. Kowloon Restaurant ta restaurant chines esun mas popular na Aruba. Pasa na Kowloon awor aki, pidi bo cuminda, yama fo'i trempan 582 49 50 of bin sinta trankil dushi asina aki na nos dining room y nos a sirbi bo bo cuminda sabroso aya na Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular cu su steak a la parrilla, su calcoa a la parrilla, chicken a la parrilla, cut small, roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, tur esey nos ta prepara pa bo cu bo fried rice. The Grand Fish Seafood Restaurant ta bay tin awor aki su sopi y bo ta kies Entre un dje kumindanan ku nan tin komo special. Bin kome dushi na The Grand Fish awor aki. Sopi i bo ta kis un dje kumindanan ku nan tin komo special. Pero tambe pa dia diesocho di mart nan tin kabritu stobá i nan tin tambe kònkòmber stobá. Esei ta pa e pueblo. Nan tin kumindanan krioyo ariba dia di diesocho di mart. Bai kome bo kuminda krioyo na The Grand Fish. Dos ochenta djesinko djesinko. Subway, eat fresh, eat healthy. Salada baked pot, sorry, salada, wrap y tambe sop. E sopnan ta hopi bon mes pasobra nan ta wòrdu hòrná den Subway mes. E pannan di diferente tipo di pan hòrná den Subway pa bo saboriá. Subway ta warda riba bo. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrte di e retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe seis or dja tardi pa bo bin saboria bo piská sabroso, bo kumindanan dushi aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Skucha kinan tin pa bo awe. Sí, nan tin pa bo awe 79 mil leldu na premio ku e loto di dia. Loto 5 pa awe 110 mil florin y cu 4 florin bo por gana. 370 mil florin ta loke bo por gana cu e Mini Mega Plus, Mini Mega Plus. Esey ta e jackpot nan di Lotto, 79 mil, 110 mil pa Lotto 5 awe, 79 mil cu Lotto di dia y tambe 370 mil cu Mini Mega Plus pa diabierna awo. Anto mi kier avisa bo tambe cu bo por hunga bo Instacash ariba na bo rebendedor preferi y e machine mes ta saca ganador mesora. Y tambe mi kier avisa bo cu bo por hunga bo Multi X ariba bo weganan di 14 y Lucky 3 y bo ta multiplica bo premionan ora cu bo gana. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing. Ambo, lugar aki ta druk druk, brother. Hende ta drenta sali, drenta sali. Tur hende buscando nan shirt. Y nan tin nan shirtnan cu ta dirigi ariba nos Dia Nacional. Ami meti mi shirt bisti aki nan, bo ta wak mi aki? Esaki nos ta den e celebracion di 100 aña. 100 aña di di aviacion na Aruba. Y bo debe busca bo shirtnan di Marichi Printing pa asina abo por celebra bo Dia Nacional den gran forma cu e shirtnan cu Marichi Printing tin pa e pueblo di Aruba den e temporada aki. Marichi Printing ta warda bo tur size tur color, nos ta print pa bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. 7:30 di mainta nan ta habri cu e koffie Amor Perfecto y un tremendo desayuno. 12 or tin lunch. Con por laga, nan tin pisca, nan tin carni, nan tin galiña. Bin come dushi aworaki na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Hardcore Fitness Center tambe ta warda bo pa bo haci ehercicio for di 5 or di marduga caba nan ta habri pa abo por haci bo ehercicio na Hardcore. Shaw Wilson Moore den e temporada aki ta habri di 12 pa 1. 12 pa 1. Esaki ta e horario y djasabra si nan ta habri di 9 or pa 4 or. Ta tint glas di auto, ta tint glas di oficina, bende bo seat cover, bende bo tapijt pa auto, stuurwiel cover y bo por yama haci un afspraak of haci bo pedido tambe via WhatsApp 737 3939 737 3939. Bingo Aruba ta den un ambiente total, ambo. Nan ta bay tin un bingo grandi grandi pa Dia Nacional 17 di maart caba. E bingo ta on djadomingo pa dia 18 di maart. Bo tin placa den bo saco. Himno y bandera. Imagina bo tur wega di 1 te cu 9, di 1 te cu 8 ta 1000 florin cada premio. Anto tambe e wega number 9 ta 2000 florin. Y wega number 10 ta 10,000 florin. Ta hopi placa tin den wega. Cumpra bo bingo. Bingo grandi di himno y bandera. Dia 17 di maart. Cu Bingo Aruba. Anto bo ta cumpra bo ticket dan. Bo tin 6 chance. Ta 10 veld di 6 chance cada un. Bo ta cumpra pa bo participa den wega grandi di Bingo Aruba. Cu ta himno y bandera bingo grandi. Pa dia 17 di maart djadomingo 5 or e ta ranca sali. Busca bo ticket na Setco Boulevard, Setco Esoville y tambe Setco na final di Caya Grande cerca Mariela Bosch. Tambe, Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, cerbes nacional. Wak pa bo tin di bo, ya bo sa, bon friu pa bo saboria. Pringles e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Esey ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y tambe, corda ariba corda tambe ariba cuminda di cacho y cuminda di pushi. Purina, si! Purina, cuminda di cacho y cuminda di pushi di Purina, yen di energia y vitamina pa bo mascota. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593, 41 25. Laboratorio Familiar ta e laboratorio acredita na Aruba cu e normanan internacional. Nos ta worde acredita pa laboratorionan internacional y cu ta bin Aruba pa. Akreditá nos i nos por kla pa hasi un tèst general di bo sanger. Hasi tèstnan pa bo prevení diabetes. Hasi tèstnan pa prevení problemanan di kurason, tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèstnan tambe antigeno prostátiko. Tur esei bo por hasi na Laboratorio Familiar. Yama nan 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá, meskos ku e turistanan pa hunga bo weganan di mesa i bo weganan di jackpot. Molen ta warda bo te ku tres or di mardugá den siman te ku sinkor seis or den fin di siman. Kaminda tin ambiente, kaminda bo por disfrutá ku tur trankilidat. Kaminda tin un trùk pafó, habrí for di dies or di anochi pa bo kumpra bo sandwich i bo basket. Food Fed i Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Setco Boulevard. Kumpra bo slof, kumpra bo sandalia di Birkenstock, bo Finn Comfort, tur ta warda bo. Tremendo slof, paga, paga bo un kos bon. I esei ta na Food Fed i Birkenstock bo ta haye. Bai buska di bo awe. Kolekshonnan nobo a yega, bishitá nan un rato i nan tin tambe e Caprice ku ta e sapato pa e damanan lusi nan pia. Backstage Salon ta un salon den Dòkter Henriquezstraat. Kiko tin einan? Einan na Backstage Salon bo ta haya un Na Backstage Salon bo ta haya un lugá kaminda nan por hasi bo manicure i bo pedicure, massage, facial, kabei, etc. Etc. Bishitá nan, nan ta warda bo, reservá, 583 35 11 ta e number di telefon. La Moderna te pakus e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Bishitá La Moderna awe. Kaminda bo ta kumpra bo paña pa bo i pa bo yu. Bai bishitá nan un rato, kumpra bo paña i di mes kana tur bon pegá Ku pañanan di la moderna, pa hòmber i muhé, pa mucha i pa hende grandi. Bin serka nos, nos tin paña pa hende di tur edat. Yega, pa hendenan kurpa grandi, kurpa delegá, nos tin bo pañanan pa bo. Esei ta na la moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Tambe mi kier a bisa bo ku Do It Center ta habrí. Nan ta habrí na Sabaneta, na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Pasa seka nan kumpra tur material ku bo mester pa instalashon di koriente. Tambe na Do It Center bo ta haya tur material di konstrukshon, materialnan pa karpinteria. Tambe bo ta haya tur tipo di skruf, klabo, power tool. Pasa serka nos, nos t'ei pa sirbi bo ku nos personal atento kla pa atendé bo. I Super Do It Center ku tin un supermerkado ku e karni, e berdura, e fruta, e komestibles. Na Shaba nos ta situá. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un hende adulto, bo ta sinti bo mes bo so? Awel bo no ta bo so, paso nos t'ei pa bo. Ayanan na un 25, adulto mayor, yama nos, nos ta bisa bo unda tin actividad hasta pa nos grandinan. Tuma contacto cu nos libremente. Wing Tun Home Center t'ei pa bo na Rudolf Arendstraat. E ta keda net net. Tegenover di Top Car. Nan ta warda bo ku tur loke bo mester pa bo bar i restaurant i pa bo kushina. Tur tipo di glas nos tin pa bo. Tur tipo di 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 tayó, tur tipo di weya. Bin serka nos, nos tin pa bo tur tipo di kuchú. Nos por arma un kushina kompleto pa bo na bo kas ku kashinan bunita, un bar di quartz stone, marmer òf granit. Nos tin muebles na kantidat pa bo kas Keda nechi paden. Anto e ora ei nos tin layaway plan ku nos ta pone e prijs ei te prijs ei e ta. Anto bo ta paga poko poko sin interes. Esei ta e layaway plan ku tin pa bo aya na Wing Tun. Bishita nan, nan t'ei pa yuda bo. Ora bo kai paga, nan ta entrega bo loke bo a kumpra. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan ta den un ambiente di celebracion di Aruba su himno y bandera. Anto nan tin ganga riba airco shownan. Nan tin ganga riba airco di 12000 BTU cu ta bay na shete shei 99 heldo. Bay busca bo airco na Cool Squad aya na San Nicolas. Nan ta warda ariba bo na Cool Squad na San Nicolas. Cumpra bo airco nobo. Yama nan awe pa nan deliver bo airco. 568 95. 593. Auntie Ann, esaki ta na Alhambra, bo pretzel. Awor aki nos tin special, cumpra un pretzel, un pretzel di pepperoni, anto bo ta haya un otro por nada. Bai cumpra bo pretzel awe di pepperoni na Auntie Ann, na Alhambra y e otro ta completamente gratis. Kico mas bo ke? Ganga pa bo aya na Auntie Ann. Candle oil, e miho azeta, e butter cora, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya candle oil, miho azeta pa bo auto, pa bo transmission di auto, etc. Etc. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Cumpra bo number di catochi di sorteo di diario Super Four, Super Five y ora bo gana, manera semper, premionan di Bequi Lottery ta hopi bon y nan ta bon paga y bon pagador tambe. Ecotec awe m'a reserva un baki grandi, si, pasobra e weekend aki ta limpieza tin. Ante ora ey. M'a buska un baki grandi di Ecotec pa nan bin baha e baki djabièrnè aki i nan a bisa mi kaba djamarsu nos ta bin busk'é bèk. Ke men tempu sufisiente pa yena e baki ku tur tipo di sushedat. Esei ta Ecotec ta pone e baki grandi pa bo. Tambe bakinan residensial, bakinan komersial nos tin nan pa bo. Taco Bell hombo, Taco Bell ta kompleto Aruba. Taco Bell tin bo chalupa, E tin bo flauta, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla. Pasa un rato na un dje Taco Bellnan na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, ariba Sasaki y tambe na Palm Beach. Taco Bell ta warda ariba bo. Bin cerca nos, nos ta cla pa atende bo na Taco Bell, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. Y corda cu Taco Tuesday bo ta cumpra bo combo Anto ora bo kumpra bo kombo, bo por agregá un tako pa ku ta kostá bo e ora ei un sinkuenta so. Esei ta e deal ku nan tin ku Taco Tuesday. All to car ta warda bo! All to car, all to car ta warda bo pa bo test drive e auto eléktriko, e auto e ku awor aki ta hasiendo kambionan na Aruba, autonan di koriente, nada di gasolin. Puru puru eléktriko. Dolce Express ta keda aya na Palm Beach. Nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Awor aki tin un lugá kaminda abo ku ta un amante di pasta mes por krea bo pasta, bo fettuccini, bo pene, bo linguini. Bin serka nos aya na Palm Beach, pegá ku Local Store. Nos ta habrí di diesunor i mei di mainta pa asina sirbi bo te ku oranan diesunor di anochi. Anto Agrega bo galiña na bo pasta, etcetera, etcetera. Bisa ka nos. Campeon Self Service ta e centro di atencion tur e dianan aki. Dicon? Pasobra tur hende ta buscando nan pisca. Bay busca bo pisca aya na Campeon. Bo pisca cora di plato. Bo tin cu reserva trempan si no djabierna bon tin pisca riba djabierna di cuaresma. Si bo no warda pisca awo, djabierna santo bo no tin pisca Ariba bo mesa. Bai apartá bo piská. Bai buska bo piská fresk awor. Ward'é nèchi den bo freezer pa dia bintinuebe di mart bo tin bo piská Bierna Santu riba mesa. Awor bo bai bo ta haya pikuda na mochi, brazí na mochi, mulato na mochi, Pargo na mochi. Bai buska di bo. Bo ta haya filet di pargo, filet di mulato na Kampion Self Service. Nan ta warda bo. Siboyo pika tempera den su boter. Banana pa bo hasa. Tambe pandushi ku drigidek. Krioyo horná na kas. Bo ta haya mainta tren pan shetori mei. Bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo ham and egg. Tur ta warda riba bo na Kampion Self Service, e juice, e malta, refresco e iced tea tambe t'ei. Bai Kampion, bai buska bo piská te ku tres or djatardi, nan t'ei pa sirbi bo, pasa buska di bo trempan trempan. Mientras tanto, nos ta bai. Ranka sali ku e prome informenan ku nos tin pa e komunidat di Aruba i un dje temanan ku nos ke toka awe ta e problema di e adiktonan. Ladron ku ta frekuentando nos sentro di siudat. Aki par dia un ta resta negoshi den playa, tende? Tur hende ta bai pasobra bo ta kòrda tempu ayá kon gobièrnu kolombiano mester a aktua ku man duru tempu ku Uribe a bira presidente i nan aktua ku man duru ku militarnan pa saka e gueria ku a kuminsá drenta stat. Un dado momento bo no por sali for di ningun stat di Colombia pa otro stat pasobra gueria tabata dominando. Anto e tempo ei presidente Uribe a sinta i a zorg ku forsa fuerte fuerte saka tur e gueria for di stat. Na frontera di stat, drentando stat. Awel awoki na Aruba cholonan ta dominando stat. Nan ta doño di Oranjestad Aruba. No tin un dia ku un lugá no ta lanta kibrá. Tur dia negoshinan un òf otro ta lanta kibrá na man di e maldito chòlonan ladron ku ta hasiendo un daño grandi den nos stat. Nan ta kibra bo outo. Bo bin mainta bin traha, konta ku si bo yega na bo outo, pa suerte bo outo no ta kibrá. Akinan nos ta mustra bo ehèmpelnan kon un chòlo ta yega bula den baki di pikòp, Brese e glas di patras, habri e porta, bula den e pick-up, tuma su tempo, koba, hòrta loke por a haya, pa despues bandoná e sitio. Esei ta Aruba, esei ta e chòlenan. Anto ken ta esnan ku mester ta responsabel pa atendé ku e asuntu aki? Gobièrnu. E mesun gobièrnu di mep ku a kana ku un sèt di kabrito nan tras, Habri kaya bek! Ku tabata kritiká ku chòlonan ta un problema, ku a engañá e pueblo ku nan tin solushon pa tur kos i no a hasi nada nada pa e problema di chòlo. Ata e chòlonan ei nan a bira mas, awoki nan a apoderá di edifisionan den playa, mardugá nan ta kibra negoshi di hende, esaki ta un otro negoshi mas den mardugá den John G. Emanstraat. Esaki ta un muher mester ta pasobra e style ke ta kibra glas, e tira bloki, bo ta wak klaramente ku e no ta un adikto maskulino. E su style di tira piedra, wak e, e ta un hende muher. Anto esaki ta loke nos ta bibando kuné Aruba awor aki den nos sentro di siudat. Esaki Aruba ta pasando aden. A drogadiktonan, ladron a tuma nos Oranjestad over. Den dia nan ta hòrta, den mardugá nan ta hòrta. Bintikuater shete e chòlernan ladron adiktonan aki ta aktivo. Anto gobièrnu mi ta tende nan, nan ta ketu ketu, nan ta boka será. Bo por puntra nan paso e ta bira un palabra malu. Pero tempu ku nan ta den oposishon, tur dia nan ta kampañá ku chòler. Tur dia nan ta kampañá di e problema ku tin den stat ku tur negoshi ta será. Awe mas ku nunka negoshi ta será. Awor ki chòlernan ta biba den negoshinan ku a wòrdu bandoná. Biba den propiedat ku a wòrdu bandoná. Einan e chòlernan ta biba. Nan a tuma over Kaya Grandi. E tiki negoshinan ka keda, pronto tambe lo bai for den Kaya Grandi. Ante ora ei laga tur kos pa chòler ku adiktonan ku gobièrnu ta bira kara pa e problema aki. Gobièrnu ta bira kara pa e problema aki. Esaki ta nos playa. Esaki ta nos sentro di siudat. Chòlernan ta manda. Chòlernan ta disidí. Ki ora i kon nan ta kibra bo lugá ora ku nan ta haña ta bon? Kon nan ta kibra den bo outo? Kon nan ta bula kibra bo glas di outo? Kon nan ta kibra bo glas di negoshi? Hòrta bai ku kos. Tur dia, tur santu dia, e chòlnan adiktonan aki ta traha bintikuater shete nan ta traha. Anto bo ta mira gobièrnu bin ku un solo plan pa atendé i ataká e problema aki. Ke men esaki. Ta imagennan ku nos ta mustra bo. Esaki ta tur dia. Tur dia nos ta haya imagen. Tur dia nos ta haya imagen. I i mi ta spera ku gobièrnu hasi algu urgente ku e problema aki. Pasobra si no, e pasobra ta ta un gobièrnu aki ku ta kana broma tempu ayá ku nan tin solushon pa tur kos. Nan a kampañá gaña pueblo. Gaña wowo dje pueblo ku nan di solushon pa chòler, solushon pa tur ko, solushon pa tur medida, solushon pa saki, solushon pa esaya, wak koe chòler aki den dia kla, e persona ki pikòp aki a bai traha, laga su pikòp pará riba un tereno i nan banda di fundashon pa nos komunidat, anto e chòler ta kibra glas, gewon habri e glas dje outo patras, habri e lòk dje outo i bula den e outo i hòrta tur loke tabata por a hòrta den e vehíkulo aki. Mi ta spera ku e doño di e outo aki bai duna un keho pasobra e ora ei outoridat mes via e enfoke, via bintikuater ora bo por haya videonan wak ku e ta habri porta di outo, te ta doño hera mes retá, te ta manda, ah. Den dia kla ruman, den dia kla nan ta habri outo, ta kana fula porta di tur outo den e bisindario aki. I mardugá tambe meskos. Hòmber i muhé chòrda ta kana hòrta. Despues tin hende bisa, no, pero nan tambe ta hende. Sí, pero nan ta hende, si nan tin problema ku adikshon, mi tin problema. Bo su solushon. Pero na momento bo kumsa mishi ku propiedat di hende, anto e ora bo ta den problema. Pasobra e ora nos tin ku eksponé bo. Pasobra bo ta un ladron, bo ke traha, Bo ke e kos fásil pa bo yega na bo droga, pa bo sasia bo set di adikshon di droga. Si mi nan bisa bo, ban nos yuda bo, bo sali for di droga, bo no kier. Pero bo ta kibra luga di hende si, pa bo yaya bo konan pa kibra. Esaki ta un hende muhé ta. Wak nan, e bo tira e blòki manera mester ta. Style di tira blòki, bo ta sa mesora ku ta hende muhé. Danki Dios e glas no a kibra. I e mes a bai for dje nan. I ami segun mi mester ta keda. Pasobra ta e banda mi ta biba. Tampoko dia nos a pasa un video di dje, si mi no ta herá. drumí den un dje e ATMnan ku tin patras di Kaya Grandi. Ke esa ta drumí den tambe. Pues esaki a sosodé den fin di siman, tin tur dia aki. Tur dia tin kiebra kiebra. Awe trobe polisnan ku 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 e departamento forensiko ta den kaya ta koy fingerprint, saka potret di tur e kiebronan ku a tuma lugá den Kaya Grandi. Bo ta kere esaki ta normal? Ròkò! Bo, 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 bo sa ki ta pasando na Aruba? O bo, bo wowo ta riba e sayanan so ku ta kana rònt den kokolishi? Laga sa, pasobra e kos aki ta hopi serio i bosnan ta bira, bosnan ke preferá no papia riba e tema mes, pasobra bosonan no tin solushon, no tin plan pa ataká e problema aki. Un situashon hopi serio ku tin e momentonan aki na Aruba ku e chòlernan, adiktonan, ku awor ki ta apoderando di nos sentro di siudat. Bintikuater shete nan ta aktivo, ta hòrtando, kibrando outo, kibrando lugá di hende. Esei ta loke mi kier a trese awe ariba e asuntu aki di chòler ku ta kabando ku nos problemanan ku nos konan. Nos a haña tambe un keho ya pa algun dia kaba i awe atrobe keho ke bole drenta. I esaki ta di un kompania latino. E ta di un persona nasí na Venezuela. E yama Latin Construction. Pasobra bo a puntra nan tambe, bon, ta kua kompania? No, e ta Latin Construction. E ta un subkontratista i aki nan ta bon pa e doñonan di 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 empresa ku ta, segun mi ta hotel na San Nicolas e ta traha p'e. Latin Construction ta bin ta prosedente di un e doño registrá ariba un persona nasí na Venezuela. E ta pone hende traha i e no ta pagando nan nan plaka, nan salario. Ke men e ta pone bo traha pa konstruí e hotel, pero e no ta e no ta pagando e trahadónan. I esei ta un tema ku kisas ta bon pa yega na oido di e doñonan di e hotel mes ku a fasilitá un subkontratista, mi ta kere, Latin Construction, e yama Latin Construction, konstrukshon latino, Latin Construction, ku awor aki ta pone hendenan traha y no ta paga nan. Y lo ta bon pa wak tambe e status di cada hendenan cu el a pone traha pasobra aparentemente e yu di tera cu ta pone pia abou ta perde trabou. Anto esnan cu kisas no tin nan papelnan shen por shento mester traga tur e abusonan aki di e doñonan di Latin Construction cu a tuma lugar e lugar cu ta e subcontratista cu ta handle e e trabounan aya di e hotel na San Nicolas, hotel nobo den Cerro Colorado. Un otro tema tambe cu lo ta bon aki rato mi ta bay papia riba dje e ta un caso cu ta tin ayera den corte caminda aki rato mi ta bay amplia riba dje pasobra mi ta kere cu mester para ketu rato ariba cierto desaroyonan caminda cu abogadonan ta keda buska manera di torturá víktimanan di abuso seksual, víktimanan ku ta pasa a pasa mal rato na man di. Un persona un tempo tabata un masahista y cu no mag di haci e trabou di masahista mas segun e sentencia di hues. Pero aki rato nos ta bay pasa riba esaki y pone su potret tambe pasobra e ta keda purba y tortura y rebaha e victimanan di dje. Y no ta un victima, ta varios. Y aki rato nos ta bay comenta ariba e caso serio aki cu awor aki a yega ora pa trece dilanti un biaha mas. Awe tambe e. Dominicano y Latin y Latin Construction ta así. Ah si? Ah si, no bisa, esun a bisa mi nací na Venezuela. No, Dominicano. Rosario? Dominicano, si Rosario. Ah, wel, Dominicano. Dominicano Despensa, Republica. Despensa, nan esun ka informa mi, mi mero bai wak, Patrick a bai koba wo, anto el a haye, e ta un persona nací na Republica Dominicana. Ta omo di Ala? Mi infor, mi informante a duna mi informacion robes, el bisa mi e persona ta venezolano. Awel, e no ta venezolano, e ta di Republica Dominicana, fam Rosario, Landed Construction, e ta pone hendenan traha cu aparentemente no tin papelnan na ordo, e yu di tera cu bin traha, e ta, na dado momento, nan ta perde trabou pa incumplimento di pago di parti di compania, y awor aki Patrick a tuma nota cu Landed Construction parece ser un persona di Republica Dominicana. Lo ta bon pa e doñonan di e e hotel mes tuma nota cu ken nan ta trahando y hala e persona aki su orea pasobra na dado momento ora cu descubri autoridad cay riba e conan aki e nomber e mal nomber ta bin pa e hotel y no pa e Latin Construction. Ademas di Latin Construction su nomber lo worde menciona pero automaticamente e nomber dje hotel e cadena dje hotel tambe su nomber lo worde menciona den henter e asunto aki. Patrick ayera nos a trece un informacion dilanti ariba e asunto di cuerpo di bombero. Caminda cu nos a trece e informe cu ta tin un denuncia cu a wordo haci door di door di sindicato, Patrick. Correcto. Sindicato di bombero, Simba, e tempo ei presidente Daphne Rosa tabata e persona cu tabata presidente y e tempo ei E ta tin su mesun agenda, e tabata usa e miembronan hasi como si fuera miembronan no ta contento cu e cu e miembronan no ta contento cu e maneho di leiding di cuerpo di bombero, el a sa di usa nan bon usa, el a usa su miembronan bon usa y el a bay e tempo ey Andin Becker manera un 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 loli awa. Un lolo di awa, Andin Becker tempe como minister a spanta core bay na amen di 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 presidente di Simba, eh, la schors henter e leiding di cuerpo di bombero, paso segun nan ta tin ladronicia, el a kere tur e storia cu Simba, sindicato Simba e tempo ey a presenta riba mesa y Andin a dicidi e ora ey di schors tur henter e leiding di cuer di cuerpo di bombero y despues tambe e sindicato a entrega un keho tambe contra e e sindicato a entrega un keho contra e cuatro miembronan aki cu ta señor Ferdinand Ponson, señor Edward de Cuba, señor Tromp y tambe señor Arends. E cuater personanan aki cu a wordo manda cas y despues di varios aña na cas recien a haya un carta tambe cu nan a para nan salario. Pero esey ta un caso otro cuminda cu pa motibo cu ya bo mes sa Rocco a hereda e rotzooi cu Andin a causa y e keho cu a wordo haci door di Simba tambe cu ladronisia di truck, cu nan a bende truck, cu nan a haci esey, cu nan a haci esey, cu nan a haci esaya. Anto awor aki cu e president bieu di Simba a tempo aya a core lembe tras di Dowers, despues el a core lembe tras di Andin, el a hunga su wega bon, el a sa con pa Usa su vehículo, el a usa e vehículo di sindicato pa logra loke tabata tin mester. Y el a logr'é tambe, pasobra e ta un hende cu no por pasa un sport test. Y si di bombero bo no por pasa un sport test, bo ta out. Anto, bo tin basi un otro trabou den otro departamento. Pero el a zorg asina mes di pasa tur e konaki usando e vehículo di Simba, sindicato. Anto el a yega awor aki keda den opleiding pa bira bevelvoerder, si mi no ta herá, den un dje opleidingnan ku tin. El a para riba, el a yega, el a bira, e ta studiando òf e ta bayendo e Curso. e curso pa esei. Pero den e mesun proceso awor aki a yega un carta di Ministerio Público pa Simba, un contesta. Na e denunsia ku sindikato Simba a hasi. No señor Ramada, no Jonathan Ramada, pero señor e tempu ei Daphne Rosa tabata esun ku tabata responsabel pa hasi un denunsia ku awor klaramente bo por mira i ta konfirmá ku su agenda tabata su mes. El a usa e vehíkulo di Simba pa logra su meta di bula hala e kuater hendenan den lei den un banda. I awor ta den kursonan ku aparentemente e no ta, e no por pasa si e tabata normal, el a logra kana su kaminda zuiver pa e pone preshon pa e drenta opleiding i a perhudiká kuater persona den opleiding den den no den leiding di kuerpo di bombero. Anto Ministerio Públiko a manda un karta i nos tene konfirmá tambe di Ministerio Públiko i mi ta spera ku e abogado di e personanan aki eksihí Ministerio Públiko òf pidi, hasi un petishon na Ministerio Públiko pa nan haya un kopia di e karta ku nan a manda pa Simba, kaminda ku ta notifiká Simba ku e denunsia di ladronisia ku nan a hasi kontra Leiding di cuerpo di bombero no tin base. No tin nada di ladronicia, no tin nada a sosode. Y cu nan ta seponer henter e asunto aki di e denuncia cu a worde haci contra leiding di cuerpo di bombero. Anto ayera, imagina bo, pasobra e miembronan di cuerpo di bombero a cuminsa pone presion ariba, e miembro di cuerpo di bombero a cuminsa pone presion ariba e ariba e sindicato. Pero awoki no ta Daphne Rosa ta president mas, el a hasi denuncia falso contra su su leiding pa e logra su meta y loke mi por bisa bo ta cu awoki tin un carta cu a yega y señor con ta bisa e hendenan E miembronan, e miembronan di, e miembronan di Simba ku a skucha nos ayera a kuminsá eksihí di parti di e presidente aktual di Simba, señor Jonathan Ramada, pa por fabor aklariá loke Speed Andrade i Patrick Paskel a trese den enfoke. I el a manda un voice note. E voice note yega serka nos tambe, naturalmente. Ke men e ora ei e ta bisa ku, pero. Señor Ramada, cu tur respet pa bo, nada contra bo. Mi tin problema cu bo, mi tin, mi, mi, loke mi si mi kier ta, pa bo ta transparente cu bo miembronan. Pasobra si bo ta transparente, bo ta coge e carta, un potret dje carta ei, bo ta mand'é pa bo miembronan. Anto bo ta nan, esaki ta e carta cu nos a haya di Ministerio Publico den e denuncia cu ex presidente Daphne Rosa a haci den nomber di Simba contra Leiding, acusa nan y tilda nan di a horta. Penalmente. Un acusacion penal, un denuncia penal pa cera nan, pa cera nan. Y e carta a bin. Anto mi ta bay pasa e voice note cu señor Ramada a pasa, a manda ayera pa su miembronan, anto pa bo mes scuche awor aki kico ta loke el a papia y ta bisa, pero Si bo si bo ta transparente señor Ramada, bo ta koy e karta ku OM a manda i ku lo bo mester tene, logikamente, bo ta kohe bo ta mand'é pa bo miembronan, anto bisa esaki ta e karta ku nos a haya. Kuma abo tin ku ta transparente komo sindikato ku bo miembronan, pasobra abosnan ta bisa tur ora ku ta e mandato di di e miembronan ta esei ta konta. Awèl, sea transparente ku bo miembronan, pasobra na momento ku nan manda un karta di OM asina pa Simba, ta deber di bosnan Pasobra Simba no por existi sin miembro. Ta boso deber di manda esaki pa boso miembronan, pa bo miembronan wak. Pero esaki ta loke el a manda ayera pa e miembronan, of el a ke voice note, pero mi ta kere ta bon pa ora bo mand'é, mand'é tambe huntu ku e karta ku OM a manda. Hola guys ok djis pa boso comprende algo no awor a entrega caso door di Simba anto e caso door di Simba nan a supone e caso cu Rosa a entrega esey nan a supone. Ku tin otro kaso andando, brother, eseinan ami no por bisa. I loke Spitan ta papia no ta tur kos ta ta kuadra ku bèrdat. Nan nan kòrda bon, nan tin ku hasi un tiki fanfaria erover. Dus djis pa boso komprendé e parti ei. Pero awoki, mi amigu Ramada, mi kier bo komprendé un kos. Si mañan un hende di Simba, un president di Simba, hasi un denunsia asina kontra bo. Atachá bo nòmber. Mishi ku bo nòmber. Pone asina leu ku awoki nan tur kuater ta sin salario na kas. Abo ta haya e koi ta hustu? Kaminda Daphne Rosa a denunsiá leiding di kuerpo di bombero, awoki OM ta manda un karta pa bosnan di Simba. Mi ke hasi bo un fabor, mi ke hasi bo un fabor, koi e karta ei Duna bo miembronan sikiera ta de inzage pa bo miembronan wak. Sea transparente komo sindikalista, komo presidente di Simba i mustra nan kiko ta e denunsia falso ku Daphne Rosa a hasi kontra leiding di kuerpo di bombero ku awe a perhudiká e komandante i vários òfisir i otro miembronan di kuerpo di bombero. Ku tabata traina. E ta fastioso. Kua ke app la? Ke men e situashon ki ta hopi hopi erg i mi ta kere ku mi ta kere eigenlijk e ta konfirmá e ta konfirmá loke ku a a kon ta bisa e ta konfirmá Loke ku nos a trese, Patrick, ku e karta ta ei. E ta bisa ku no ta tur loke nos a bisa ta bèrdat. Awel, señor Ramada, bo por mira riba pantaya, esaki ta presidente di Simba, e mucha hòmber Ramada kinan. E no ta bisa kiko Patrick ku Speed ta bisa ku no ta bèrdat. Wèl, bisa kiko no ta bèrdat anto. Bisa kiko no ta bèrdat. Òf bo tambe ta parti di e denunsia falso ku abo i Daphne Rosa a hasi. Paso. Kòrda bono, mi amigo, laga mi splika bo, si por ta bo sa, ta pagadó i kandela bo ta, pero laga mi splika bo di lei di strafrecht. Speed tin derecho na tur momento di entregá un keho penal kontra Patrick, si e ta sinti ku ami a hasi algo kriminal, algo ku ta un delito kontra nos lei penal. E ta entregá un aangifte, un keho. Pero. Kompader, bombero, den lei tambe ta papia di un kastigo pa valse aangifte. Pasobra ora Speed entrega un keho kontra Patrick ku willens en wetens, e sa ku no ta bèrdat. I e ta manipul'é, e ta eksager'é, e ta sak'é for konteksto, e ta purba pone Ministerio Públiko riba un rail robes pa Ministerio Públiko hasi loke e kier. Esei ta bira un valse aangifte, un keho falso. I e ta duna ami oportunidat i e derecho pa ami keha spit e ori di valse aangifte. Ke men, mi amigo di Simba, boso lucha no a kaba ainda. Awor a kuminsá. Pasobra bosnan a kuminsá un lucha pa baha e direktiva di brandweer pa boso via awe aeropuerto ta kasi pa baha di nivel pasobra bosnan dor di usa e lucha sindikal a preshoná un minister di hustisia ku no tin wesi lomba, ku no ta bisti faha i ku ta laga sindikato manda riba dje i e ta sukumbí pa sindikalismo, Andin Bikker. Anto Andin a disidí di bai schors i despues awor ki Astra laga kita tur kuater for trabou. Awor OM ta bisa e motibu ku bos na kita nan for trabou no tin pasobra ami no bai persiguí nan, no tin nada. Ke men aki ta bai bin un keho di valse aangifte, mi ta spera ku bai nou abogado David Kok a konsehá e kuater hefenan di brandweer pa a hasié kaba. I mester kuminsá un kaso sivil kontra tur esnan ku a perhudiká bosnan. DRH, Andin Bikker, Ròkòchòn, tur. Simba, Daphne Rosa. Paso, Daphne, ora bo bringa i bo gana bo ta bai bo ta bai ku e título di kampion. Pero ora bo bringa i bo pèrdè, bo ta bai ku e título di nòkout. I aki nan nòkout bosnan. I awor ki boso mester prepará pa e come back. Pasobra bo ta kere ami ta bai laga Speed keha mi, daña mi nòmber, pèrdè mi trabou, pèrdè mi salario, banko ta menasá mi di bende mi kas, koi mi outo fe mi, mi no tin plaka pa biba ta mi señora mester kria mi. Anto ora despues, ah no sorry, nos no ta persiguí bo. Speed ta manka, mi ta bai bèk p'e. I t'esei mi ke pa bosan di Simba komprondé. I abo tambe Ramada, pasobra bo ta den Simba awo. I abo tin ku sali duna kara awoki pa e baina ku Daphne a echa òf abo tin ku saka un press release awo i laga Daphne kai. Bo tin dos opshon, òf bo ta keda para yu bo keho. Boso keho, pasobra bo a bira presidente awor di Simba, bo tin ku tuma rienda di Simba. Òf bo tin un opshon tambe komo Simba, bo por bai Korte Komun na Kòrsou i kuminsá un kaso kontra Ministerio Públiko pa obligá Ministerio Públiko pa tòg hasi un òndersuk kontra e direktor, e komandante i e direktiva, e management team di brandweer. Bo por, pero si bo no hasié, nan ta bin boso tras ruman. Prepará boso kas, boso outo i boso penshon na APFA pa ora nan tira beslag. Pasobra e ta leuk ora bo ta mancha nòmber di hende i ora bo ta persiguí hende, tene kuenta ku wie de bal kats moet terug ontvangen, no? E bala ta bin bèk. Bo a tira e bala kontra nan, e balon pega. Awel e kuater ni no ta fe palo na kai no. Ta yu di mama ku tata, ta hende ku tin kasá ku yu etsetera. Nan tambe tin famia, boso no wòri ku nan doló, boso no wòri ku nan bon nòmber, nan integridat, boso a persiguí nan. Leuk tòg? Oke bon, awor e bala bòlter. Awor nan ta bin bèk boso tras. I esei ta e proseso ku tin na momentu aki. Pero, si mi mira esaki ku un helikòpter view, I mi skucha minister Rocco Chong papia ayera. Segun mi nos no a pasea la. Por ta bo tin ku sak'é pa un rato di ayera ta ta Rocco Chong riba brandweer. E meu minister ta bisa ku brandweer ta mal manehá. I pa via di defisiensia den brandweer Aikeo no a keur nos. Esei ta kuater luna pasá. Awor tin dos luna pa drechi. Pero tin añas asina, Rocco Chong. Abo tin dos aña sintá den proeftijd, bo no hasi nada ruman. Rakochon, bo ta bin i bai komo minister, bo no tin un kos ku bo a hasi ku nos por bisa bo sa, esaki ta tremendo. Hopi bon. Nada. E auto di polis nobo ni dòrs bo laga nan klama su tempu kaba. Abo bin sigui ehekutá ku andin, ku ken, ta kone ku ta kada tantu aña e autonan ta renobá. No ta nada ku abo a inventá. Nada. Nada. Ke men, bo no a logra nada, ruman. Bo a logra si kabi desgrasiá brandweer pasobra bo a pone un hende robes na kabes i bo a sigui riba andin su wega. Fe momento bo a drenta bo a ripará ku no tin nada kontra e komandante, bo mester a pone dito bèk. Pasobra bo tin buska hende di Hulanda, bai Boneiru, buska hende di Kòrsou kaminda bo tin un yu di teri nan. Pero bo ke persiguié pasobra segun bosnan, anto ni persekushon polítiko, esaki ta persekushon bomberil. Brandweerman ku brandweerman kontra otro, pone pia pa e otro nèk, anto gobièrnu politik ta du mei. Ta mei un baina ku bos ta hasiendo na medio. Trahadó disidí, ma mañan aki den nan disidí nos no ke Patrick mas, nos no ke Speed mas. Ban vota, nos ta kita nan vota. Kisa ki ta awo? Na medio a disidí ku nan ta gusta e muchòmber Oduber, anto politik ta hal'é un banda. Awor na brandweer e sindikalista ku ta purbando pa krese no via skol, via sindikato haña un lift, anto si e no hañ'é, aha, mi ta bai persiguí, mi ta bai, mi ta bai na minister bisa minister ku bos na hòrta, ku bos a mal manehá, anto minister ta gata ermee akòrt. Manda nan kas, suspendé nan, pidi nan retiro. Anto OM a laga DRH ku minister i gobièrnu kai manda un patia bèrdè. Chaklak. Mira un problema aki. Pero si bo mira bon, brandweer tin un problema serio. Hopi serio. Laga Rokochon mes konta bo kon serio e problema ta aiden. Minister papiando di local ta asistencia di Hulanda, ma comprende cu tambe tin un Hulandes ta bezig ta haciendo cierto asistencianan na locual ta brandweer. Ki rol esaki ta hungando? Ma comprende di un oficier di Hulanda bin pa locual ta e situacion cu ma comprende cu e brandweer su no mester a pasa un audit anto esaki no a pasa anto november 2023 esaki tuma lugar. Minister por papia mas riba esaki? Sí, e ta e ICAO audit ku ku a tuma lugá. Tin sierto aanbevelingennan ku nos mester kumpli kuné. P'esei nos ta den diálogo for di e momento ei pa nos stipulá tambe un plan van aanpak kon nos bai perkurá ku nos por bai kumpli ku e rekomendashonnan aki. P'esei tin un stuurgroep ku ta konsistí di Triple A, Ministerio di Turismo, Ministerio di Hustisia i Brandweer pa nos wak kon nos lo por perkurá pa nos hal e aanbevelingennan aki. I den kuadro di esei Tin un plataforma den Reino cu a wordo, como ta bisa, cu a wordo in het leven geroepen a base di Justitieel Vierlandenoverleg, cu entre otro ondersteuning na e islanan ta wordo facilita. Pero banda di esey tambe nos ta den conversacion cu Schiphol pa wak si Schiphol por brinda nos e asistencia, manera nan ta yama cu un persona fisico kinan pa yuda nos implementa e diferente recomendacionnan. Ke men esey ta E asistencia cu nos ta hañando awor aki. A duna un termino di seis luna si mi no ta hera, ta bay logra e meta y kico ta e repercusionnan si no logra e meta? Esey ta e intencion. Nos tin e plan van aanpak, e fondonan ta ey pa nos por ehecuta, keme nos ta trahando riba dje pa nos por logra esaki. Mi a tuma nota tambe cu ta tin den gabinete, e prome periodo di gabinete Wever-Croes a cumpra dos crash truck di brandweer. Si mi no ta hera second hand, a inverti practicamente 200,000 florin den esaki. Pero mi a comprende awor cu e crash trucknan aki no por haci uso di nan. No ta capital vernietiging loke a tuma lugar? Esei ta un un decision cu a wordo tuma e tempo ei. Mi por bisa cu anos a escoge pa cumpra trucknan completamente nobo. Ya caba tin diferente a wordo delivered, tin mas na caminda. Pa prome bes tambe nos ta bay haya un ladderwagen awor aki na Aruba. Esei ta incorpora den e presupuesto presupuesto awor aki. I nos tin un service level agreement ku diferente kompanianan kinan na Aruba pa nos por garantisá mantenshon di nos trucknan konstantemente, entre otro pa e crash trucknan aki. Men di e forma ei nos ta trata na na remediá e trucknan modo di bisa ku ta daña, pero nos ta perkurá pa nan por drenta pa nan por bira operashonal mas lihe posibel. Spesífikamente dos crash trucknan aki no ta bai usa nan mas, ta bai benta nan afó, ta bai bende nan? No, mi mi ta bai loke brandweer ta hasiendo, nan ta hasi un inventaris un rato di tur kos, e parti logistica, e parti garashi modo di bisa, pa nos wak precies kiko ta e materialnan ku tin, kiko nos mester deshasi di dje, kiko por wordo drecha, kiko por wordo usa dor di un otro dienst. Por ehempel, un partner ku nos ta traha hopi di serka kuné ta Bureau Rampenbestrijding, CMO awor aki, ku tambe tin interes den algun di e vehíkulonan ku lo por wòrdu drechá pa nos por usa nan e ora den kuadro di krisisbeheersing. Ke men e análisis ei ta ongoing awor aki pa loke ta trata entre otro brand. Ke men e ora ei e dos trucknan ei ku bosnan a buska pa riba Ku dosha mil Andin. heldo, Andin a buska. I riba konseho di Simba. Bo aki pa gana Andin? Esaki yama kapitaalvernietiging. Mare tin un gobièrnu Drechi, Mare Aruba tin un parlamento cu ta controla gobierno, mare, pasobra nos no tene, nos tin un parlamento jakneker, mare nos tin un parlamento strong cu ta bisa gobierno ken a cumpra truck malo. Afgekeurd na Hulanda, anto nan manda nan Aruba, nos a paga doce mil euro p'e trucknan so, sin papia transport, cu tur e conan cu mester bin adicional acerca, sin material riba dje pa traha. Nan mester a kumpra bateria, nan a pone un bateria nobo, e bateria kima den un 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 tirá. E truck no a sali ni un biaha pa duna asistencia ni na un avion pará i nana pa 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 fuel. Pa bo komprende Andin, bon abogado, bon hurista, pero bo no ta sirbi komo manager, brother. Bo a faya. Bo sa dikon? Pasobra bo laga, en bes bo sigui konseho di brandweer, bo a bai sigui konseho di sindikato. Desde ki dia sindicato sa di truck? Desde ki dia? Ba desgracia lugar aki bro. Di placa cu brandweer un tin, bo pone nan riba un zijspoor, cumpra cos robes. Y abo hacié politicamente. Bos dicon? E tempo den enfoke a nos a critica e coi. Nos a bisa bo, bo ta bay faya. Fe Hulanda nos ta wòrdu informá ku e trucknan ta afgekeurd, nan no ta sirbi. Nos ta taha bo ke men un, na na nòrt nan ta bisa un gewaarschuwd man ter voltooi. Bo tabata taha. Bo a busk'é tòg i awoki bo tin ku sinti riba bo blarnan. Rokochon por si nada pa bo ruman. Rokochon a buska tur manera pa peche truck no ta traha, no ta sirbi. Kapitaalvernietiging, plaki pueblo benta afó. Kaminda bo tabata atvertí. Pero bo hasié tòg. Pa pueblo por mira kuantu daño un sindikato por hasi na operashon di un departamento di gobièrnu ora bo tin un direktor i un i un un minister ku no ta sirbi. Un minister ku ta flip flop. Jammer. Bon mucha hòmber no. Bon studiá, hopi papel. Bon hende, tremendo amigo. Mal minister. Bo prat goed e koki. Un bo prat goed e koki. Pasobra e tabata advertí, el a bai kuné tòg. Pero kon aki ta pasa? Esaki ta pa e parti di brandweer. Pero ruman, den gobierno e kos ta basta serio ruman. Ami sa kuantu mas koki ta dura. Mi ta sinti ku kada bia mi papia di gobierno mi ta wak Marlon Pieters ku Astrid Marques. Kere mi. Bosonan perdona mi ku mi ta menshoná bos nòmber hopi, pero bosnan ta e kara di lèste lèp den karnaval. I segun mi e hendenan aki ta den lèste lèp. Pasobra tur dia esun ta tira un bòm riba e otro. Ta kon na Kòrsou tin un kantika di sigui sigui trae bòm, sigui trae bòm te ora e bula. Segun mi entre Raiz ku mep tur dos tin un un emchi di polvo. Anto nan ta keda trae bòm. Awe mainta tuma lugar un reunion den parlamento i nos koleganan a bai. I nos a bai hasi pregunta. Kòrda bon, nos no ta e media ku ta bai pone mikrofon pa skucha loke mep òf kualkier polítiko tin di bisa. Nos no ta e media ku, por ehèmpel, nan ta yama Telearuba, bisa gai nan bin, nan no ta manda ni un reporter, nan ta manda e cameraman ku mikrofon, pone riba, Laga e polítiko papia. Start. Primi e kamera. Papia kuantu bo ke. Papia ki bo ke, kuantu bo ke, pariba nos ta wak, ora nan ta edit, pone loke e konan mas importante ku pa nan. No tin periodismo, esei ta gewoon. Bai tuma un grabashon. Ora bo invitá bintikuater ora nos ta bin hasi pregunta. Pasobra nos ta representá e pueblo. E medianan den su mayoria, no tur, e medianan den mayoria na Aruba ta gewoon un verlengstuk di gobièrnu. Ta gobièrnu ta manda ei den. Nan tin periodista, nan tin nada. Gewoon papia pa gobièrnu keda bon. No son di poconan, pero mi amigo Tito Laclay tambe, mi digo duna e crédito, e ta e tin basha dia keto si, pero ora e traha, ora ki no ta wòrdu ku kachó ke traha, e ta pone gobièrnu para stret, nan ta rabia kuné. Úniko ku ta keda spanta, e no mag spanta Pero Tito. imagina bo, e ta e ta duna mas prioridat na e kachónan ke E polítikonan. ta wòrdu ku e polítiko, e ta bezig ku kachó. E kachó ta mas importante. Masha bon Tito. Pero den e kaso aki, awe nos a papia ku señor Edgar Vrolijk, e ta presidente di parlamento. I hasi e pregunta pasobra. Manera bos ta kòrda un par di siman pasá a bai un karta di segun mi Miguel Manzur i pa mi Misha i e otro mucha hòmber ei Kamperveen? Kamperveen di Raiz. Mi ta asta lubidá su nòmber asina impopu asina impopular e ta. E ta ni papia den parlamento te pa hende kòrda su nòmber. Raymond Kamperveen, Misha, Raymond i Miguel Manzur a firma un karta pa Presidente di Parlamento nan unda nan ta urgié pa yama e reunion riba e lei di homohuwelijk, di matrimonio di mesun sekso, yam'é den un luna di tempu. Ante e un luna di kaba awor. E ta kabando. E ta den kaba. Awor ku ora bono, un ta avp ku ku mas ku Akshon 21 ta pidiendo aki. Aki ta Raiz ta pidiendo koalitiepartner di e gobièrnu aki. Kaminda ku mep i Raiz, paso Raiz ta parti di ministerat, a apelá e desishon di Korte Komun di Karibe Hulandes i a bai kasashon na Hulanda kontra e lei di matrimonio di mesun sekso. Ke men den ministerat pa lag'é pasa, anto den parlamento bo ke hunga mooi weer. Awel, nos a puntra e president di parlamento, bon, bo ta bai yama e reunion hermano, paso e reunion ta un be, dia ta pasando, ya caba nos ta dia diestres di maart awe, ki dia bo ta bai yama e reunion cu Misha y Raymond y Miguel a pidi bo? Kere bon pregunta, masha trankil nos hacié, y esaki tabata e contesta di e presidente di parlamento di mep na su partner di koalishon Raiz. Misha, por fabor, un hende por bisa Misha subi e radio of hisa televishon Misha pa bo skucha bon kon Gachi ta papia ku bo. No ta Speed, no ta Patrick. Mep ta papiando ku Raiz den enfoke pasobra nan sa ku aki pueblo ta mira ne e radio moribundo, e pida koran Ku un tempu ta na koló, ta black and white, mep sa ku bo usa e medianan di gobièrnu mal pasobra nan ta morto. Ta den enfoke nan ta bin nan ta bringa nan guera. Oke Gachi, dal bai anto. Misha, skucha, tin ku a bisa bo aki. Mi ta reta señor Eman. Ta ret'é bai Openbaar Ministerie bai hasi un denuncia kontra fase i kontra loonsubsidie. Dikon? So akinan bo tur ta wak, si e ta bin trabou por ta su postvak e no ta yega mas den dje si mi bai pone nan p'e pasobra e no ta bin trabou pa chèk nunka. Den e kaso kinan tur. Ya, esa kos robes kinan. Esaki no ta e mensahe. Esaki no fun un otro item. Vrolijk. riba homohuwelijk. Edgar Vrolijk riba homohuwelijk pa asina Misha por skucha e mensahe ku Partido Raiz a pidi pa un reunion. Kòrda bon, e si tin un motibu ku hende ki por bringa ta riba e ko'i matrimonio di mesun sekso aki. No ta solamente mep ku Raiz, pero henter e pais tin ora ta dividí pasobra bo tin e gruponan pro kristianismo, pro katoliko, pro kristian ku ta bisa boso kiko matrimonio ta entre hende hòmber ku hende muhé no ke tene nada. I bo tin e otro grupo di hendenan ku ta pro matrimonio mesun sekso òf ku ta pro igualdat. Ke ken hasi loke nan ke, ami ta kasa ku hende muhé pero si e amigo ke kasa ku un amigo tambe ta nan asuntu. Tin e grupo tambe ku no ta wòri, ku ta open. Pero tin tin divishon. Pero Raiz ta bisa un kos den gobièrnu, hasi un otro kos den parlamento. Awèl awe mep a trèk e liña stret pa Misha. Kòrda bon, ta Speed ta papia, no ta Patrick no. Ta Gachi Vrolijk ta papia di mep en ta avp. Ok Gachi, dal bai. Konta, bisa Misha ki bo ta pensa di e lei ku e ke pa bo yama den un luna i e un luna ta yegando. Pasa ainda. Ora bo pone 30 dia, e ta kai si bo boek 21, mi tin te bia 21. Dia 21 nan lo haya nan kontesta. Den dado kaso mi no ta traha ku un agenda di parlamentario, mi traha un agenda di parlamento estatal, esei ta promé lugá. Di dos lugá, tin un proseso andando. Kisas nan no ke rekonosé, pero esei ta un proseso. Na e momento ku un lei drenta, bo tin dos banda. Bo tin e banda formal, e banda unda ku e lei ta bòrdu, bo ta haya e tempu pa hasi pregunta, nan ta entregá e naf. I di dos, un parlamentario òf un voorzitter di un komishon tambe tin outoridat di pidi pa hasi, kòmo nan ta yama, e sinta ku instansianan. I esei ta e kaso. Den e kaso aki nan tin un proseso andando. Señora Gon tambe a pidi mesun proseso aktualmente serka señor Kamperveen. Señor Kamperveen komo voorzitter tambe a honr'ele, unda ku e ke sinta ku Electorale Raad, mi no sa kua lugá mas, anto pa atendé ku e lei di huurcommissie i tambe e lei si mi ta raad di kiesverordening. Ke men una bes ku nan kaba e proseso ei, e voorzitter di commissie ta duna mi lus berde. Ku nan a kana tur e proseso, ku ami por e ora por bay agender esaki. Den e kaso dje lei aki, señora Darlene Kedez Erasmus ta den e proseso ainda, e no a keda kla, mi tin ku respet'é tambe komo voorzitter di komishon, una bes ke ta kla, e ta na mi lus berde, ora mi por agender e. Anto ora bo ta agender un reunion, bo tin tene kuenta ku diferente faktornan. Entre otro, bo tin, por ehèmpel, siman pasá, si mi kier agender siman pasá, no por ta presente pasobra un tur hende ta na Palatino. Otro siman aki tin Palatino. Siguiente siman tin un vakansi por ehempel di e e pasvakansi ku nan a akorder den cha, e mesun gruponan ku ta grita, pa tum'é komo un soft recess. Ke men dado kaso pa e luna aki no por tin reunion. Aprel praktikamente segun mi dia ocho mi a haña un lugá pa hinka Geoffrey Wever. Ke men tur ta faktornan kon bo ta atendé ku bo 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 agenda. Ke men ami no tin mi agenda propio. Tin un, abo tin bo agenda propio, e tin agenda propio, pero ami ta trata ku agenda di parlamento. Tin agenda, tin komishon, tin kiko, ke men tin tur kos. Dado kaso, kontestando bo kontesto, pregunta un biaha mas, mi tin tempu ainda, tin 30 dia, i kontesta lo ta hopi fásil, djawo nan por wak e karta ku ta bin, tin un proseso andando, nan por sa e kontenido djawo. Mi tin ku respetá e desishon dje voorzitter di komishonnan. Mesun proseso señora Gont ta kanando huntu ku señor Kamperveen. Mesun proseso den pasado señora señor Teherá, señora Lejuey ta makana ku ainda tin un lei pegá di sinku aña ke men hopi kosnan bo tin ku respetá. Ke men nos no ta traha riba kier di hende, nos ta traha riba proseso demokratiko den parlamento i esei mester ser respetá i sigur teniendo kuenta ku agenda di parlamento tambe. Konkluyendo, e luna aki ta fo'i. E luna aki ta fo'i lista pasobra ta imposibel, bo a trobe wak. Ora nan manda un karta eksigiendo 30 dia, pa nan e ta bunita i e no ta kuadra tampoko. Ora bo lesa e reklama for orde, e petishon e ta un petishon diferente. Pero nos no ta bai den diskushon einan. Pero mi ta respetá nan, nos tin e, e ta kasi kla. Una bes ku e komishon ta kla, e lei por wòrdu tratá. Pero e luna aki no por. E luna aki ta gewoon imposibel. E luna aki ta gewoon agenda ta ful yen. E ta un prioridat, sí. E ta un prioridat pa tur hende. Pa nan e ta un prioridat. Pa mi tambe prioridat ta RWZI. En yega ainda. Ku nan ora ku e koe kibra nos ta den un problema. Mi prioridat tambe ta e kiezer verorde pa kambia. Ta tur kos ta un prioridat kinan. Meskos tin dos reunion ku pa señora Gon ta importante. Por ehempel esun ku e minister Glenbert di Dimas e tambe ta te aprel ma un chèns p'e. Dus ta meskos ku ta tin Endy Croes tambe riba lista tambe ta te aprel e ta riba lista. Ke men ta asina nos ta agender. Ke men ora tin espasio nos ta agender no ora ku bo kier tin espasio. Esei pues e señor Gachi Vrolijk, awor e ta druk Piet, wak. No man, nan tin ku hasi hopi ko, kòrda bo, nan tin ku, nan tin ku biaha un No, siman. pero wak, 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 wak. Bo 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 ta mira e wakinan. Wak. Ai pone kinan. Bo ta wak komi ruman? E berde e dia di reunion. Dia aki ta januari binti binti kuater. E ta hopi druk. Ta tin dos reunion den januari. Dia dies i dia diesun. Henter januari bashi. Dies ku diesun gachi a traha. Ta tin reunion di parlamento. Pero februari ta hopi druk speed. Nan no ta tin na januari tin dos reunion. Na februari nan tin un, dos, tres, kuater, sinku reunion. Sinku reunion. Tin reunion dia shete, dia nuebe, dia diestres, dia dieskuater i dia bintishete. E den fecha nan a agendeer. Sinku reunion pa luna, no? Anto despues nos a yega na luna di mart. E luna aki no, esaki no por. Pasobra e luna aki no ta hopi mas druk. E luna aki no tin tres reunion. No, mi a gaña bo, pordona mi. Dos reunion. Dia kuater di mart i dia ocho di mart. Anto einan a kaba. Dikon? Pasobra despues tur dia kuater ta djaluna. Ah si, si, otro luna pasá si. Djaluna, no, djaluna ka pasa, si kuater di mart. O siman pasá. Si, si, si. I dia ocho. Un siman na traha den mart i se fue. Dikon? Pasobra despues nan a bai Parlatino, despues esun ta bin bèk. Awor otro bai Parlatino i kòrda bon si un hende di koalishon bai bo yama reunion pasobra djesun nan tin. Anteori bo ta bin diesocho di mart, anteori e ta bisa ku nan a akordá den parlamento ku parlamento di Aruba ta dal un puente entre e vakansi di diesocho di mart i Semana Santa. Kòrda bon Semana Santa ta kuminsá Un soft te dia recess. 28. El a yama e un soft recess. Nan a tuma un siman di vakansi den mart, soft recess. Imagina bo. Anto den aprel. Te awe, ate aki, full bashi. Un tin un punt di reunion den aprel agendera ainda, pero ya caba, Misha, nan ta usa bo, Misha. Wak, wak e luna di aprel, bashi, bashi, un tin nada. Pero e ta bisa, no, agenda ta yen, e tin ku pone Glembert, e tin ku pone Dimas, e pone lugar, ruman, bo si ku traha tur dia ocho ora pa dia. Anto kita e ora ku parlamento tin ku bai entiero di hende. Entiero bo ta bai den bo tempo liber. No ora ku pueblo ta paga bo 8300 florin den bo man. Pasobra si bo ta traha na banko, si bo ta traha na 24 ora, si bo ta traha otro kaminda, bo lanta bai entiero tur dia de la ken a muri wet? Bai entiero di tur hende? No. Bai traha den parlamento, pasa lei, atende problemanan. Na Hulanda tin tur dia tin eerste kamer, tweede kamer. Pero akinan no, anto awor ta bisa no, no tin lugar ke men ori loke mep ta manda bisa Rais, nos ta yama e reunion dia nos kier. Anto e kos ta keda den den man di Misha, kiko bo tin hasi? Kon bo tin kontesta Gachi Vrolijk awor? Ala mi sabe luna ki no. Dia 21 di maart ta e deadline. E, un luna ta pasa 21 di maart. I 21 di maart un be, no, awe ta 13, aki 8 dia. E ora ta 21 di maart. Anto ta bisa mi tin dia ainda, pero mi ta bisa bo djawe kaba bij deze. Mi no ta bai un tin niun reunion e dia di 21 di maart ni no, tin nada. Ey, pero no bisa pone biahamento na, no? No bisa yena tur A tin ese- biahamento, tin tin soft recess. Soft, na, no decidi den cha. Tin soft recess. Ke Hopi bai bon. dal un vakantie, ja wou Dal un vakantie den bo dia. 18 maart te despues Pascu di Webo. Ke men, esei ta nos parlamento, rumannan. Esei ta e politiconan. Esei ta e organo di mas halto di nos pais. Nos mester tin respet pa nan. Pasobra ta hende integro, hende ku mester kontrola gobierno. Un desgracia ku nos tin. Pasobra ken ta kulpabel di e koki, rumannan? Anos mes. Pasobra nan no a kana subi trapi bira parlamentarionan so. Nos a vota pa nan. Nos a hasi e fout di pone e grupo ei. Anto awe no nos ta kosechá esaki. Gewoon, anto el a bisa den cha, nos ta bai kuestioná oposishon tambe. Esei ke men ku Marisol a bai di akuerdo, Miguel Mansur a bai di akuerdo, Mike Eman a bai di akuerdo, Gerlin a bai di akuerdo, Ryson a bai di akuerdo, Hendrik Tevreden a bai di akuerdo, Misha Raymond a bai di akuerdo. Esei ta cha. Awor Tur se wa- e e lidernan di frakshon. Awor se wak si Rais ta respetá nan mes. Bo mes sa. Oh, Rais, oh. Partidonan chikito, politica nobo, politico hoben. Awor bo tin ku demostrá, so bia pasá mucha homber ki kamber vende, no, so esei ranke plòk. Pero mi ta kere en bisa kua plòk, No, paso. mas komi koriente dal ese dia, e yega, e lo olbidá e. Desde di koriente dal, ke mi homber ki Raymond Kamperveen nunka mas ranke plòk i en por. Nan di ku mi Misha di Misha su faha ta sera mas duro ku di Raymond den den parlamento. Asina kai ta papia. I si tin un hende ku por hasi un diferensia den e. asunto aki di Raiz y e guera cu tin awo entre mep cu Raiz, duidelijk, duidelijk ta Misha. Ke men si boso mester bet, bet riba Misha, pasobra un e deal aki cu Gachi papia asina cune, e co ta bay robes, kere mi. Pero laga nos ban mira, esei ta pa e tópiko di e lei di matrimonio di meun sekso, e partido Raiz i partido Akshon 21 di Miguel Mansur a pidi pa yama e reunion den un luna, e un luna ta vense 21 di mart, mep a kontestá awe ku no tin tempu, nan ta hopi drùk i aprel si Dios ke nos lo mira, pero ta hopi drùk kami djawo, anke ku kerimu di nada, pero ta hopi drùk. Ta obvio ku mep ta purba kumpra dia pa no bai den historia ku nan a kambia e lei. Bo ta komprendé? Anto nan ta laga e yega te na kasashon pa despues bisa un ta mi ta hues di Hulanda kambia e lei. Anto despues e meu mep ei, pasobra nan ta kampion pa bisa, si pero hues a sinta den mi stul. Abo laga hues sinta den bo stul pasobra bo no a tuma un desishon. Pasobra si bo kier of no bo tin ku tuma un desishon. Bo no a tum'é. Anto di hues ta bin tum'é pa bo. Pero nos lo sigui e kaso aki di serka. Promé ku nos bai ariba kosnan positivo tambe ku lo ta tumando lugar entre otro den Wilhelminastraat, nos tin tambe aki rato tambe e kaso den Korte kaminda nos a mira abogado akusado di a mishi ku hende ta rebahá hende muhé. Djis aki rato tur esei nos ta bai trese den enfoke pa bo. Promé ku mi bai einan mi kier a konta kòrda bo riba BNP Interface Aruba, kurso pa supervisor. Esei ta ful yen. Tambe nos tin kon pa anda ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema. Lei laboral práktiko na Aruba, inteligensia emoshonal, kon pa notulá. Tuma kontakto ku nos awe via WhatsApp, 594 5533. Bo ta buskando pa desaroyá abilidatnan esensial pa liderá i motivá bo tim efektivamente? Awèl, esaki ta bo chèns. Royal Aruba Aloe ta bai ta habrí riba Dia Nashonal pa risibí bishitante. Dia di Hino i Bandera, e kas di e produktonan di aloe mas famoso di mundu, Royal Aruba Aloe, lo habri su portanan riba diesocho di mart pa selebrá huntu ku e pueblo di Aruba. Royal Aruba Aloe ta invita e comunidad di Aruba pa bin pasa un dia ameno den ambiente ya ke lo bay compaña su presentacion di e bandanan local, cuminda tipico y tambe actividad popular pa e muchanan y sin lubida e special cu nan ta bay tin na tur tienda rond di Aruba caminda e dollar ta bira florin pa e dia nacional. Lo bay tin planta y decora bo mes un mata di aloe. Explorá nos fábrika i museo, traha bo mes un aloe slime, face painting, dino jumps, weganan lokal, sekshon di deporte huntu ku COA. Pinta i dekorá bo banderin, tur esaki ta bai akompañá ku músika en bibo i entretenamiento di baile di sinta, sodo di kueru, Rincon Boys, Shine Music i hopi kos mas. Ta bai tin kuminda i bebida e dia aki. P'esei no lubidá, diesocho di mart, Dilanti ABB Hato na Aruba Alué ta bai tin un selebrashon grandi djaluna awo. Total Services Aruba lo bai tin un yard sale atrobe i esaki ta bai ta, skucha bon, tur esnan ku ta ama di kas òf esnan ku tin negoshi, komersiantenan, djasabra dieseis di mart di ocho or di mainta te ku dos or djatardi. Total Services Aruba, un kompania netamente Arubiano, ta invitá henter e pueblo di Aruba pa pasa na nan warehouse ku ta na Barcadera i kumpra produktonan di limpiesa pa kas i esaki ta bai na preis super redusí. Te ku 50% di deskuento ariba floor and surface cleaners, desinfectante, habon pa laba tayó, degreasers, basora, mop, detergente, suavisante pa hasi laundry, asesorio pa hasi limpiesa i muchu mas. Tambe bo por probechá mesora ku ariba dieseis di mart, ocho di mainta pa dos or djatardi, bo por apliká pa trabou na Total Services durante e evento. Bo mester bin ku un ID válido. Lo bai tin kos dushi típiko di Aruba pa tur kliente. Total Services ta spera e komunidat di Aruba ariba dieseis di mart. Kooiman tambe ta bai tei i nan ta bai ta diesocho di mart. Kooyman ta selebrá Dia di Himno i Bandera. Ala, sera e mikrofon di Patrick. Masha danki. Dia diesocho di mart, Kooyman tambe ta selebrá Dia di Himno i Bandera. Trivia Hunt ta e ku wega pa tèst bo konosementu di Aruba pa haya premio i chèns pa gana un patio sèt. Lo bai tin show di outo klásiko europeo i JMD. Tambe snacks y cos dushi pa un y tur. 50 por ciento di descuento riba selecto barbecue grill selecciona y 10 por ciento riba tur barbecue accessories. Tambe ricibi un apron gratis cu compra di grill. Fun Mais Hotel cu su Wheel of Fortune. Musica cu DJ Jeff. Tur esey na Kooyman di dia 18 di maart di 9 pa 2. Aruba ta nos cas. Cas di partido avp lo bay celebra Dia Nacional. Awe mas cu nunca, ban celebre, ban cuide, ban uni pa duna e direccion cu e merece. Trece felicidad pa pueblo atrobe. Na cas di partido, Dia Nacional den ambiente di speransa y optimismo, nan lo brasa e compromiso grandi pa trece bek felicidad pa henter Aruba. Den ambiente alegria i devoshon, nos lo inspirá union i devoshon ku nos sentimento nashonal. Dia Nashonal na kas di partido avp. Amigu i amigunan, bisiña i bisiñanan, uni na e kuna di un speransa nobo. Lo tin barbakiu, hopi boli, kos dushi, ambiente musikal i rekreashon pa grandi i chikitu. Wega i dominó, weganan popular, dino jump, hopi premio. Diesocho di mart, nos Dia Nashonal. Biba Aruba, nos lo selebrá. Un kousa komun. Ta trece Aruba hunto atrobe. Ta sende un luz atrobe. E bon comun pa un y tur. Dia Nacional na Cas di Partido. E lo bay ta di dies or di mainta te cu seis or di atardi y nan ta warda ariba bo. Island Finance ta corda bo cu awor aki bo por haya un loan te cu 30,000 florin. Bay un rato y y registra awe mes y haya 30,000 florin aproba den menos ku 24 ora. Bo ta kualifiká pa esei. Bai ariba islandfinancearuba.com òf un di e branchnan i kla bo ta. Bo ta buskando bo tent ainda pa e dianan di fiesta, e dianan di Dia Nashonal? Probechá! App mesora, 738 14 14, 738 14 14 i bo por hür bo tent pa e dianan aki. Smart System Security, e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i bo negoshi, nos tine pa bo, 588 4259. Fire and Flames ta keda ariba Sasaki, 200 meter pabou di di. Taco Bell Sasaki ku e Fire and Flames Bar and Grill, Barbecue Bar and Grill, ku nan kuminda i nan koi bebe pa bo. Oxi Plus, awor aki den tur botika tin Oxi Plus. E ta e ku kuater kapsula bo por biba salud pa resto di bo bida. E ta bon pa bo bista, ta bon pa kontrola bo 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 triglicerides. Tambe e ta bon pa kontrola Tur loke ta bo problema di diabetes, probecha bon pa bo bista tambe. Oxi Plus ta yuda bo. Bai den tur botica bo ta haye na Hulanda. Oxiplus punt nl bo ta haye tambe na Hulanda. Probecha, busca di bo. Suriname Airways ta caminda cu abo por haci uso di nan aerolinea pa bo biaha di Aruba pa Miami. Anto Aruba pa Miami ku e mihó preis òf tambe di Kòrsou pa Miami ku e mihó preis. Wi-Fi a bordo, 25 kilo na maleta, bon kuminda pa bo bula ku un preis mas barata fo'i Aruba i Kòrsou pa Miami ku Surinam Airways. Bai bo bai bo agensia preferí òf tambe subi ariba www.flyslm.com i kla bo ta. Fun Miles tambe ta on ku bo, kon bo laga pasobra Fun Miles tin e e e e Lian Songs tambe on board pa bo acumula bo puntonan cu Fun Miles. Sí, ariba bo kaartje di Fun Miles y esey ta bira placa y bo por paga cune tambe ora cu bo tin cantidad di punto acumula. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó i nos ta kaba ku tur insekto. Kòrda bon, bo por yama nos libremente na 588 4000. Òf pasa serka nos aya na Dakota na e kiosko i nos ta kla pa atendé ku bo. Ku insektisida ku bo mes por usa. Gloria! Gloria tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Gloria bo por wak bo movie, bo por bin kome dushi na PF Chang. Ayer bo a saboreá un bon kuminda, ayer mi a treat Patrick. Sí, sí. Na Gloria nos a tin un meeting einan ku ku hende, anto nos a dal un bon komida einan mesora. Anto Mongolian beef bo kome no? Tremendo la baha. Esei ta na na PF Chang. Y bo tin tambe Olive Garden. Bo por pasa tambe na Gloria. Um, ke muchanan laga nan hunga den Stay and Play. Mainta tren pan kaba. Bo ta dal bo koffie y bo te na Starbucks ku un desayuno. E sala grandi ta habri ku su stoel. Kaminda bo por topa ku hende. Dal bo koffie, tene bo meetingnan einan ku bo laptop, wifi. Y tambe corda na tin Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tur esey bo ta haya bou un dak na Gloria. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan inolvidabel aya na Gloria. Nos ta bay cu un break chikito, ora cu nos bolbe nos tin mas informacion, pero corda bay campeon, busca bo pisca awo, pasobra te tresor nan ta warda bo y pisca ta cabando, bo tin cu haci lihe. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di mart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Dia 18 di mart Kooyman tambe lo ta celebrando Aruba su Dia di Himno y Bandera cu diferente actividad manera un wega pa test bo conocimento di Aruba, haya premio y participa pa gana un set di patio nobo. Tambe lo tin te cu 50 por ciento di descuento riba barbecue grills selecciona, dushi snacks pa tur nos clientenan saborea y sin lubida riba e famoso Fun Miles, su Wheel of Fortune. Parti pafo lo tin show di auto bou di bon ambiente y musica di DJ Jeff. 18 di mart, bo ta cordialmente invita pa bin celebra hunto cu nos, akinan na Kooyman. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara, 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowá ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den are'é i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus. Ora mi a purbe, mi a repará ku mi di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá OxiPlus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai p'e i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. OxiPlus na Botica Santa Cruz. Nos ta sigui ku mas informashon. Ora eksakto un or mas 37 minuut aki den studionan di Headlines Group aki na Likes Building. Shownan ayera ta tin un kaso di apelashon tanto Ministerio Públiko komo tambe e akusado a apelá. Aki ta trata di e kaso kaminda ta akusá i tin sentensia tambe ku Rudy Carty, masahista, a mishi ku diferente kliente. Mishi den forma Seksual. Seksual, ke men kontra nan boluntat. Korektamente. Anto el a ora ku a sali afó e notisia ku el a mishi ku un, el a bai denunsi'é. Ora ku e informashon a sali, entre otro riba bintikuater ora, a Tur sali hende a mas basha víktima. bin. Tur hende a basha bin. No, no un, No no dos. dos, no tres, no kuater, no sinku, no seis, no shete, pero ocho víktima a tuma e kurashi di tambe bin denunsiá. Pasobra Bo sa ku tin biaha pa bèrgwensa òf pa miedu bo no ta hasié komo hende muhé. Pero e momento ku bo mira ku un hende a kohe forsa i hasi e denunsia, bo tambe ta kohe un forsa i ora bo konta un hende nan ta duna bo mas forsa pa bo tuma e kurashi di bai hasi un denunsia. I esei ta netamente loke a sosodé. Rudy Carty a bai será. Rudy Carty awe ta fo. Pero Rudy Carty ta keda insistí di por di trata di traumatisá i kaba ku e víktimanan di dje. Ta basta ku el a mishi ku nan, laga nan sinti nan mes ménos. E ke sigui, Anto, sigui. anto, paskiko ta un bèrgwensa mas grandi? Ku abogadonan tambe ta presta nan mes pa e tipo di porkerianan aki, pa defendé un tipo di hende asina ku nan sa ku loke el a hasi no ta bon. Helen Lejuey, un hende ku mi tin masha rèspèt p'e, un hende muhé, Helen Lejuey, abogado pa dékadanan largu, ta un abogado di Rudy Carty. Señora! Señora, abo mester pará banda di hende muhé, no banda di un hende ku tin ocho denunsia kontra dje. Ocho pa ontucht, pa aktonan seksual kontra boluntat di klientenan ku a bin ku bon intenshon pa Atendé ku masahista, anto shon Rudy Carty a tuma e kurashi di mishi ku nan. Mishi ku nan na nan partinan ku e ta tin otro intenshon ku nan ku no ta masashi so. I esei ta un kos ku hues a dikta sentensia, el a haya kastigo i e no mag di hasi trabou di masahista mas. Ministerio Públiko no a keda kontento ku e kastigo. Si ke kastig'é mas. Nan a apelá, pero shon Rudy Carty tambe a bai apelá. Anto ayera el a presentá ku nada mas i nada ménos señora Helen Lejuey i tambe el a presentá ku Ricardo Cruz. Ricardo Cruz aparentemente a kohiendo stage ku Helen Lejuey, abogado. Anto e forma ku nan ta defendé i kon Rudy Carty ta bakatalisá i Rudy Carty su yu tambe, ku ta asta ta tira palabra pa esnan ku ta yega na víktima òf esnan ku ta víktima den henter e kaso aki ta kosnan inkreibel. Ya pa kuater biaha kaba nan ta yama víktimanan pa bin presentá den korte. Awor ami ta puntra abo Helen Lejuey, si anan abusá di bo seksualmente, bo ta haya ta hustu ku un abogado manera abo i Ricardo ta eksihí hues pa kada biaha bo pone e víktimanan den sal di korte? Anto exigí di nan pa bosonan hasi nan pregunta pa nan kontestá. Pone nan bon preshon. Públikamente, no? Interogá nan dilanti hues pasobra bos tin ku defendé un abusador seksual. Rudy Carty sentensiá pa ta un abusador seksual. Maniak. Maniak. Maniátiko seksual. Anto e forma ku nan ta ekspresá nan mes, rebahando e víktimanan. Ricardo Cruz. Pasobra tur hende tin derecho i esei ta bon pa nos pone un rato kla. E Rudy Carty tin derecho riba defensa. Nos ta komprondé esei. Tur hende, e e malandro i e kriminal di mas grandi tin derecho riba defensa. Bo derecho bo abogado pa defendé bo interes. Esei ta un lei universal i Aruba ta parti di dje. Nos no tin problema ku bo tin abogado. E krítika ku nos tin ta ku e defensa di Rudy Carty, abogado Harry Lejuey i awoki e e e stagiaire Ricardo Cruz, el a faya den politica, awoki bira abogado. Mi ta dun'é rason si, pasobra ruman bo gusta politica, pero politica a mustra bo ku nan no nan no gusta bo, pasobra bo ta un hòmber, bo no ta kumplidó den politica. Kisas den abogasia bo tin mihó chèns. Pero bo ta kuminsando ku mal pia. Pasobra bo tin derecho di defendé Rudy Carty. Mi ta komprondé, tin derecho pa defensa. Pero bosonan no tin derecho pa humiá e víktimanan un bia mas. Esei ta e problema ku nos tin. Bo mag bai defendé, bai bisa hues, no, Rudy no hasi nada, su man a slip. Bai bisa loke bo ke. Ocho bia. Ocho bia ku ocho, no, un par di bia ku ocho diferente muhé. Si un muhé a bisa, un hende muhé a bisa, komo ta bisa bo sa, por ta ta gusta Rudy, awe no ta gust'é mas, por ta me gusta, bo, bo por, anke mi ta purba prate goed, pero bo no por prat goed algo asina. Pero bo ke splika mi ocho diferente hende muhé ku no konosé otro, ta bin konta e storia ku e mesun modus operandi ku el a hasi ta kuadra den tur ocho kaso. Hues ta kondena bo. I Anto nan ta riba dje wo, ta bo ke lastra i humiyá e víktimanan. Lastra nan humiyá e forma, e e e idioma i e kolor di bos di e abogadonan Lejuey i I Rudy Cardi mes i tambe. Ricardo Cruz ku ta un abogado wannabe awor aki i E meu Rudy Carty, pasobra mi a ripará bèrgwensa e no tin mes di loke el a hasi. I ki mi ruman tuma bo kastigu, anto bai buska un otro trabou, pasobra hues a bisa bo masahista bo no mag traha mas, pasobra bo man ta lòs. Pero awor bo ke yama ocho hende muhé ku ta purbando pa forma nan bida, kòrda bon, bo a humiá nan, bo a violá nan. Anto awor aki bo ke yama nan dilanti trobe. Paso a pasa kuater aña, a pasa aña, hende ke a hasi nan bida di nobo. Nan ta, no, nan ta bou tratamentu ainda. Nan ke lubida, nan ta bou tratamentu profeshonal, nan ke lubida e e baina ku bo a echa ku nan, pasobra nan a konfia bo drumi riba un kama den bo den bo den bo praktijk pa bo masahe pa bo duna nan e servisio di masashi. Nan a konfia bo i bo a abusa di nan konfiansa. Esei bo a hasi. Un abusador bo ta. Anto awor bo ke yama nan dilanti pa, aha, ban konta mi di nobo ku e. Ruman, mata bo ke mata e hendenan aki? Bosnan ta torturando e víktimanan ke konan aki pa bo defendé bo maldat, Rudy Carty. Bo maldat. Ta maldat. Bo ke buska manera di clean bo nòmber. Ya tur hende sa kaba ki bo ta i ki bo a hasi. Pasobra bo bisa mi si ta un víktima. Pero ocho, nan a. I tur ta gaña. Nan a sentensiá bo basá riba tres. Bo mester paga sumanan di miles di florin i tambe kastigo ku bo a haya kaba, etsetera. Pero asina mes fiskal no ta djakuerdo, nan a apelá i bo tambe a apelá. Ke men, asta profeshonalnan ku a atendé ku Rudy Carty a bisa ku Rudy Carty no ta bon. No ta bon. E no ta bon. Ke men e ta sek. Um, i e, e, e segun Rudy Carty ta ta door di ta um, aha, ta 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 kos ku a, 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 na- e tur e víktimanan a sera kabes anto huntu ku 24 ora pa daña su nòmber. Brother, bo ta hopi sek. Hopi sek me bo ta. Pero loke sí nos ta analisando ta E daño ku bo ta hasiendo komo un hòmber hopi sek i bo ta buskando manera ke tu bai awor aki bo ta un Helen Lejuey, un hende muhé. Dios para bo Helen ku nunka na mishi ku un nieto, un yu di bo Helen. Pasobra ami ta tin un apresio pa bo. Te ku ayera ora mi ta mira ku ketu bai bo ta keda insistí pa defendé un maniátiko seksual kontra ocho víktima ku awoki bo ta pidi hues, tres hues, pa pone e víktimanan trobe den sala pa bosonan interogá nan den korte dilanti di hues, kual aparentemente mester tuma lugá dia shete di mei. Anto si víktimanan no bin, nan ta obligá pa bin, si nan no bin, nan tin chèns di bai será. Komo testigo bo no por kere sin bin. Bo ta komprondé kiko mi ke men? Awel e ora ei ami ta bisa nan, ami ta trèk, mi ta trèk, mi ta trèk mi mi denunsia terug. Anto laga e ora ei Rudy Carty, pero ami tin un konseho pa bosnan ku ta víktima. Ami tin un konseho pa boso, sali afó papia. Sali papia públikamente. Mikrofon ta habrí kinan, a tin mikrofon einan. E ta habrí. Bin papia boso tur. Bin papia i konta meskos bosnan ta konta dilanti hues. Ora ku bos tin ku kontestá nan preguntanan di Ricardo Cruz ku e maniátiko seksual di Rudy Carty i tambe Helen Lejuey ku aparentemente no tei pa para pa e víktimanan di abuso seksual. No manda karta ki nan hunga ròl paso ningun karta lo bai spanta nos Helen paso mi sa ku bo ta kla pa traha karta manda pa spanta balente. Nos no tin miedu di bo kartanan mi ta bisa bo dje bo kaba. Ke men bo bo manda nan kuantu ku bo ke paso dje djaki pa shredder. Pero loke bo ta hasi aunke ta bo trabou bo tin ku midi. Midi vooral ora bo ta wak ku bosnan ta bezig ta torturando víktimanan di abuso seksual na man di un maniátiko seksual manera Rudy Carty. Por eso potret pa pueblo wak e ta. Por eso potret pa mi pasobra esaki ta e forma ku di esaki ta Rudy Carty shona. El a kambia su nomber riba Facebook, hoy yama Pedro. Ah, Pedro ya ho? El a kambia su nomber, se bergüenza mateno, hoy ta Pedro Carty. Pedro of Rudy, ta meu maniak bo ta keda. I mesun bo ta kondena pa korte komo maniátiko seksual. Te dia ku otro huesnan disidí diferente, bo bo tin ku komprendé, bo tin ku bisti e pèchi di maniak i bo ta suposi bisti un sako bruin di supermerkado riba bo kabes tambe. Ku dos wowo por ta bo wak. Pasobra ta un bèrgwensa bo ta pa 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 ki pa e komunidat. Masahista. Hendenan ku a konfia bo komo masahista bo a faya, bo a abusá di bo posishon komo masahista, anto bo a Bo a cross the line. Y awor bo ke bay yama nan pa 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 humiya nan. Pasobra bo sa si e kaba den korte. Yama nan si si misha ami ami por durmi kuba anto abo ta muhe gordo bisa kiko. Rebaha nan den korte brother. Mi ta bisa bo no. Ami ami sa ami ta kere ami sa kibo bisa brother pero un hende asina aki otro kaminda lo nan a kolga bo na na bo pimpilinchi. Laga bo keda colga, laga pueblo traha piñata cu bo. Kere mi, ta kinan e cosnan aki ta pasa. Anto ainda bo ta keda insisti, anto bo ke rebaha, tortura, traumatisa e victimanan cu preguntanan dilanti huez pa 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 rebiba momentonan. Cu nan ke lubida. Cu nan ainda nan no por lubida. Cu nan kier y nan no por lubida ainda. Caminda bo ta rebiba, awor ki bo a rebiba tur cos den nan curpa atrobe. Anto, p'esei mi ta bisa bosnan, abosnan víktima, no tene bèrgwensa mas. Sali afó, desenmaskará e tipo di hendenan asina aki. Papia, pasobra esei ta e mihó sentensia ku tin. Eksponé i papia i konta pa asina no tin mas víktima na man di tipo di hendenan asina aki. Pa no tin mas víktima na man di tipo di hendenan manera Rudy Carty. No tene miedu. No tene miedo. Pueblo ta ku boso. Sali. No laga un homber asina aki, un, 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 un hende enfermo sexual, kaba ku bosnan. Koin forsa. Sea un ehempel i sea un hende ku mañan por duna forsa na otronan tambe pa sali dilanti i a denunsiá. Meskos ku boso a hasi. Ta un hende tuma e kurashi. I despues tur a sali, i ningun konosé otro. Laga nos hopi kla. Pasobra segun nan, no, ta bintikuater ora sera kabes huntu ku nan pa bai denunsiá, etsetera. No. Ami sa ke nan ta mes. Ami sa ke nan ta mes. Ami sa ke nan ta. Pero ta kosnan ku bo tin ku, bo tin ku pone e hendenan aki na waterpas i eksponé nan asina aki. Pasobra sentensia di hues. Si of no, awor ki hues a honra nan tambe pa yama e víktimanan bin den sala pa sigui skucha insulto, rebahá hende, papia ku e kèns. Hasta di poko tempu el a bisa nan, ah, mane bully nan, ki mishi ami, ami drumi ku bo, anto abo ta kiko, bo ta ski. Increibel kon un hende por bira. Anto e yu tambe ayer ta bin tambe ta mane medio tira palabra. Bo sa, otro kaminda nan ta handle e koki di un otro manera, pero ori, bo dia lo yega hermano. Keda bo trankil, ta spera ku tres hues no bai kai den bo trampa, ni di Ricardo tambe ku awor aki tambe bira un rotzooi, of ta ta kaba pero awor di bira mas. Ora bo ta defende tipo di porkerianan asina aki, mi sa ku kiko bo ke, ki meta bo ke logra, ki titulo, pero nos si ta mustra pueblo ki tipo di hende bo ta defende. I Helen ku mi ku ta un hende muhé, mama, wela, anto bo tambe ta presta bo mes pa e tipo di konan aki. Mi sa ku ta bo trabou, pero bo tin ku midi e defensa si. Pasobra na momento ku bo sta bin un defensa, anto ku sa hunga ku hende su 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 self esteem ku su su bida ku bo ta rebah'é etcetera despues di a pasa den man di un maniatiko seksual asina aki anto e ora ei bo no ta bon Helen bo no ta bon serio bo no ta bon ni ku bo ni ku bo defendé hustifiká mil biaha e no ta bon e no ta bon sorry pero esei te. A bira un norma 53 minuut awe ta dia 13 di maart y aunke cu awe ta un dia comun y coriente tur hende cu traha mescos cu tur otro dia. Pero Pascal awe di 13 di maart nos tin dos fecha cu ta inolvidabel cu e ta e ta fechanan fastioso. Claro. 13 di maart aña 96 abo por conta hopi pasobra segun mi bo a bay no? A bay si. Abo por bay abo a bay. Ta dia cu un avioneta di Avia Air a sali for di Aruba. Dos avioneta a sali, un di nan a crash na yegando Camello, como e? Josefa Camello. Josefa Camello na Punto Fijo. E no a baha den lama, el a busca manera di bah'é, motor a pega candela y akinan ta caminda un famia a fayece, hendenan di Sabana Basora. Sa famianan di Fe, mi amigo Fe tambe tabata su famianan tabata envolvi. I i Patrick ta un di esnan ku a bai n'e sitio dia ei, pasobra akinan segun mi tur hende a muri no? Òf un Tur hende a muri. Tur hende a muri? Tur hende a muri den avion. Tur hende a muri den avion. E tabata un diestres di mart aña 96 i tin un buki traha tambe dor di señora Yolanda Cruz ku tambe awe a poste i mi a wak e mi a mir'é. Y mirando cu awe ta un otro fecha tambe cu tambe a toca nos mundo henter, esaki ta un cos cu a sacudi Aruba, cu lo bira un un tragedia cu hamas y nunca nos lo lubida ora cu a trece restonan tambe pa Aruba y na aeropuerto. Tabata momentonan hopi dificil cu e perdida y ainda e noticia aki hasta un buki nan a traha di dje, etcetera. Esaki ta un dje kasonan ku a sosodé diestres di mart aña 2006 ku avion a kai, un avion a sali for di Aruba i e avion a kai yegando Venezuela. I otro fecha ta diestres di mart ku mi ta lubida pasobra ya di mi ta tin komedia paskel. Sigur no. Diestres di mart 2020 ora ku prome minister di Aruba Evelyn Wever Croes a anunsia tur kos ta bai plat pasobra covid a bati na porta di Aruba, Patrick. Nos a prome dos casonan di covid na Aruba. Nos a mir'é ta bin na Merca, na Europa. China. Cosa sali fe China, cana su caminda y el a yega Aruba. Segun mi ta un Rubiano me ka bai biaha bin bek, a bin kuné anyway. Segun mi den lift na New York ta na unda. New York, si, a bin, el a hañ'é, pero en todo caso ta un dia ku Bo sa despues di kuater aña awe mi ta na kas desayuná anto mi ta pensa kiko ta tin e dia ei kiko mi tabata hasi anto mi ta purba koba wak di mi agenda mi no ta mira nada bo spita bisa bera mi ta kòrda spita ta meimei di komedia anto pero ta un dia inusual i el a bira un dia historiko paso. Kua tabata e ultimo pandemia na mundo? Ami no a kord'é. Probablemente mi no a bib'é, mi ta fin 75. Nan ta bisa despues di kada shen aña tin un pandemia. Keme nos generashon a konosé algu nobo, pandemia. Nòmber den den woord boek bo ta les'é, pero bo no sa kiko ta, pasobra nos no make mei nunka. Ku gobièrnu por a usa leinan. Extraordinario cu Prome Minister ta bira un opperbevelhebber, dicidi di cera negoshinan, cera lugarnan, limita e libertad pa e pueblo por maniobra, pa hende por mobilisa. Ta leynan cu ta den extreme geval e wetgever ta duna e gobernante e tipo di podernan asina. No solamente na Aruba no, rond mundo a limita libertad di tur hende. Nos tur mester a keda cas, nos no por a biaha, nan mester a sera scol y nos a pasa den yen problema cu bisa bo berdad te awe nos a sintié. Nos a pasa den cosnan negativo y nos a pasa den cosnan positivo. Como pais, como Aruba, nos a demostra cu nos por saca e mas positivo for di un negativo. Esey ta economicamente. Pero pa nos como hende, nos a perde hopi famia, nos a perde amigonan, nos a perde hendenan cu nos stima, nos a perde hendenan cu nos conoce, nos a perde muchanan yong, hendenan hoben, nos a perde hendenan grandi. Yen hende a muri den tempo di covid. Bira malo, tin hende keda malo te awe. Y tin cosnan cu nos a logra resolve, tin cos ainda no. Por ehempel, algun dia pasa mi ta papia cu un docente, un meneer di scol. E ta bisa mi, ya, aña aki ta bay malo. Mi di dicon? E di ainda nos a sinti e naweeën di covid. Pasobra den covid e tempo e ministro di red pa colmo, Rudy Lampe, a pasa un maneho laga tur hende bai over, paso un por a duna tur les etcetera. Muchanan a bai over di un klas pa otro. Probablemente puntonan ta duna, pero bai over numa. Awe nan ta swakjes den e klasnan. I hopi di nan hoki ta fail, ta keda sinta, ta druip. Na weyen ku bo por kulpa niun hende, mi ta bisando pasobra mi ta kulpa Rudy Lampe tampoco, pasobra no tin skol. Ke mester tin hopi konan negativo, pero si tin algo ku mi ta kere ku ta bale la pena awe para un rato keto na dje, ta kon nos a bounce back pa ekonomia. I ora mi bisa pa ekonomia ta un pilar tin, turismo, ainda. I loke nos a siña e tempo ei. Nos a ta cana ro, ami ta ta cana. Cuminsa poco dita, anta ayera mi a cana. Despues basta tempo trobe cu mi amigo Buchi Cunucu. Anto mi ta ta cana banda di hotel, cana fe patras bin dilanti. Despues ta baha na strand politie, bo ta cana riba e pad banda di di beach, bo ta cana bay te hol di en y despues bo ta coge e pad bin dilanti. Ta un cinco kilometer, ne un ora mas o menos. Anto tabata Bolano nan ta reis ora bo pasa dilanti di rio bai abou, Hilton, pasa tur e hotelnan aki, Hyatt, anto Barceló bai, anto tur ta sera ku plywood abou ke lint geel no trespassing. Esei ta nos turismo, sera, aeropuerto sera, ta na bo lanta para. Kiko nos a hasi tempo? Nos mester a primi den computer nan ta yama e koe e reset button. Tur loke den pasado Eddie Briesen a crea, tur e ministronan di turismo, Tico Croes, Otmar Oduber, señora Lily Baker, tur e ministro di turismo, tur loke a crea den pasado, bo mester a primi control alt delete reset, anto cuminsa di nobo. Cuminsa completamente di nobo. Pasobra loke ta kustumber tempu ya, loke ta tendensia promé ku covid no ta despues di covid. Servisionan ku hende ta gusta promé ku covid no ta gusta mas pasobra hende bin bèk no mi ke mi ke muchu aglomerashon, mi ke tantu hende rònt di mi, mi ke kiko, mi ke para den fila, mi ke bai den un no, tur kos a kambia. Pero nos a demostrá nos resiliensia komo pais i awe kuater aña despues di covid, eksaktamente kuater aña, Nos ta hopi mas mihó den turismo i ekonomia ku kuater aña pasá. Ke men Aruba demostrá, imaginá bo no, ku den e lista di turismo na mundu nan a publiká ku Aruba ta e pais ku mas tabata afektá pa via di covid. Mas, nos ta dependé mas di covid di mundo. I despues di un dos aña Aruba sali e pais ku a sali mihó for di covid. Awe nos a bishita señora Ronella Cruz, e ta e director, CEO, Chief Executive Officer di Aruba Tourism Authority. Persona Rubiano, hoben, cu mester a maneha un situacion. di emergencia. Un situacion cu niun hende no lese den niun buki, niun hende no haña e topico aki, niun hende no tabata prepara pa un covid. Probablemente hopi di nos un sa mes kiko ta un pandemia y kiko con bo ta traduci un pandemia den turismo paso e ultimo pandemia hopi decada pasa probablemente turismo no tabata hot. Anteori di unda esaki bin awo? Nos mester a siña atende cu un coco desconoci pa nos. Pero despues di kuater aña nos por mira bek na y kòrda bon, ablief? Y den esaki bo por hinka politik no. Ta mi ta sigur ku tin hende lo lo ke bisa no si si ta otro partido maneh'é mihó. No esaki bo por hinka politik den dje. Paso esaki tabata un momento na diestres di mart binti binti ku nos tur a para ketu. Kual sea bo koló polítiko, bo preferensia, bo ta gel, bèrdè, kòrá, bruin, blou, para ketu paso ekonomia wanta aki tin niun hende di gana. Nos nos ta preokupá ku nos tin ku kome i nos tin remedi. E mundu i nos a tin. Bo ta kòrda konta un hende drenta supermerkado kumpra tur papel di wc di mundu? Pasobra hende a pensa ku papel di wc mester kumpra. Pasobra no ta sa mihó. Pasobra nos no sa kiko ta un pandemia. Anto nos mester a bòlter e kos ei. Bòlter e kaminda ku bo tin un ministro, ku tur rèspèt, hóben, Dangui Oduber, na kabes di e ministerio. Bo tin un Ronella Cruz, tambe hóben, na kabes di e e departamento of e instancia, entidad, Aruba Tourism Authority sui generis. Anto Tisa Lasort, AHATA, tur e hendenan aki kabes di turismo. Aruba Airport Authority, Aruba Ports Authority. Mester a bati kabes. Kon nos ta bai kuminsá di nobo? Aeropuerto ke habri. Yen di restrikshon. Tur hende mester ba biaha ku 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 tapaboka. Hende mester hasi kiko. Hende mester paga pa insurance pa drenta Aruba. Hospital mana kabes. Asina ku hospital su su sifranan bai haltu nan ta bisa turismo, ey ba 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 ba. Baha den avion. No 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 pasobra nos no por maneha. Nos a pasa den momentonan. Di di ho mi ke rebibé un rato paso bo puntra mi mi mester lubida hopi di koni ta bai mi mester a bai pa mi kòrda bisa ey bèrdat nos a pasa den hopi kos pero huntu nos a bòlter pero loke mi ke bisa awe y mi ke bis'é ku un sentido di orguyo y satisfakshon pero tambe dunando kredito na tur esnan y atrobe no no bai rabia ku mi bisa mi ta mi ta gaba mep of mi ta gaba danki na tur esnan ku hasi un trabou sobrehumano trabou grandi pa saka lo mas miho lo mas positivo for di lo negativo. So lo negativo ta habia un pandemia no se por hasi nada. Mundo henter a shut down. Ta cuestion cu Aruba shut down, Merca keda habri, Corsou keda habri, Hulanda, no. Nos tur a shut down. Mundo. Pero mundo ta tin petroleo, gas, agricultura, anos tin nada. Anos tin turismo. Anto nos mester a shut it down. Hulanda mester a manda sèn pa nos pa paga salario pa tur hende por a cobra. Cobra sin traha. Awe nos tur tin ku paga e plaki bek pero mira kon turismo a bin bolter e pais aki. Bin ku un formula nobo y den esei mi ke keda y bisa publicamente ta un trabou sobrehumano ku ata, ministerio, aeropuerto, waf. Sin lubida mi bisiña Rino Hermans ku ta di e Awor ta sea mooi tempo ta bra y tur otro mester a haci, DVG etcetera. Pa asina nos por a jump start nos economia, jump start turismo, pa asina nos cuminsa di nobo y y y ban bek na e locual cu nos tabata, pasobra nos no ta den problema. Nos tabata pega, nos por haci nada. Y awoki finalmente nos a logra yega na Un situashon kaminda ku hopi orguyo hotelnan ta raportá awe un kresementu mas grandi promé ku pandemia. Aeropuerto ta raportá kresementu mas grandi promé ku pandemia. E aña aki, so esaki ta esun ku a kuminsá último, a tarda pa bin bèk, Aruba Ports Authority, apa, lo raportá probablemente un kresementu mihó i mas grandi ku tempu di pandemia. Ke men nos a kana un kaminda largu, kuater aña, pero nos a logra yega unda ku nos tabata kier a yega. I awe nos tin un turismo i un ekonomia hopi mas fuerte. Gobièrnu awe ta papia, awor nos ta papia den politik, surplus, pero e surplus ei ta bin danki na turismo, nada otro. Na turismo i e kambionan fiskal, reforma fiskal, ku ta drenta tambe mede danki na ekonomia ku ta depende den su mayoria bèk na turismo. Ke men pa bo mira kon turismo a a siña nos den e pandemia kon dependiente nos ta di dje, nos a kai na rudia un rato, nos a spanta. I kon turismo a kick back i kon e pais ki karg'é i hib'é no solamente na rekuperashon pero mas ainda na kresementu. I ta p'esei tin biaha ta bon pa bo para rato ketu riba dianan manera awe pa nos kòrda tur hende importansia di nos turismo, pa nos kuid'é. Pasobra esaki ta lo último e úniko kos ku nos tin. Kuid'é pero ku dos man. Kuid'é nos tur. Duna semper e kara i e mihó kara di bo pais ora bo ta biaha pero ora bo ta na Aruba tambe ku e turistanan. Pasobra ta importante pa nan gusta no solamente biaha aki pero nos ke pa nan regresá. Nos ke mira nan otro aña atrobe. E taksista, e waiter. Tur hende, front desk officer, e agentnan, esun di tour operator, tur garantisa ku nos a duna e mihó servisio posibel pasobra Aruba demostrá ku nos ta bin bèk mas fuerte. I esaki tambe ta lokual Ronella Cruz, e ceo di Aruba Tourism Authority, a kompartí ku nos awe den un momento ku nos kier a puntr'é su reflekshon. Kuater aña despues di un diestres di mart, ora ku tur kos a para i tur kos, spesialmente den turismo, a kuminsá di nobo. Nos ta bai bek kuater aña pasá, un momento históriko pa Aruba. Bo papia solamente di e palabra pandemia, no ta un palabra ku hopi hende mes sa ta kiko ke men eksaktamente. Pues ta dékadanan pasá. Ku mundo a wòrdu konfrontá ku un pandemia di e mesun magnitut ku ta esun di Covid. Pues nos tur a wòrdu konfrontá den e momento einan, no solamente ata pero sigur un komunidat, un mundo kompleto ku algu históriko pa kuminsá. I pa mi reflehá den e momento einan, ami ta kòrda literalmente desèmber kaba, E ultimo kuartal di binti diesnuebe ba kuminsá tende di covid, ba kuminsá tende di un malesa respiratorio, ba kuminsá mira diferente impakto, pero e ta ta hopi leu ainda. Binti 20 na komienso di aña ya kaba ata tabata tin reunionnan stratégiko kaba ku diferente sosio. Mi ta kòrda un djasabra nos a reuní ku henter e hunta di AHATA den e kaso aki ku ta ta puntrando, ok, e koki ta biniendo mas serka, kiko nos sa di dje i kiko lo ta posibel impakto? Pues komo tal, mi ta kòrda na febrüari ya kaba AHATA ta ta tin un dokumento di mi ta kere un sinkuenta página ni unda ku ya kaba nos a bai i hasi análisisnan di kiko lo por ta impakto di un malesa manera Covid. I nos a simulá diferente momentonan di krísis ku Aruba a pasa den dje. Pues nos a bai bèk Natalee Holloway, nos a bai bèk nine eleven, nos a bai bèk momentonan di guera. Kiko ta e impakto pa Aruba? Anto kiko nos lo por e ora i spera komo impakto i kiko lo tuma nos pa rekuperá di e krísis ku lo por ta na kaminda? Hopi hopi rápido nos mester a ahustá e dokumento aki i kada biaha mi ta kòrda nos ta monitoriá kada siman. Nos ta ta sigui Oxford Economics den e kaso aki, ku nan ta bisa esaki ta ekis biaha pió ku nine eleven. Nan a kuminsá kisas na sinku. E siman siguiente, esaki ta seis biaha mas pió ku nine eleven. E siman siguiente, esaki ta shete biaha mas pió ku nine eleven i asina nos a keda bai. Pues e por a a haya un grip riba e impakto ta ta hopi difísil i e kos ta ta move hopi rápido. Pero despues tambe desishonnan mester a wòrdu tumá rápidamente. Ata a hasi di su banda. Nos ta ta hopi hopi aktivo, manera tur hende sa den e parti di maneho di krísis. Nos a tuma responsabilidatnan riba nos ku no ta den nos kor i tarea prinsipal. Por ehèmpel, nos a bisa nos ta liderá e trayekto di rediseñá henter e plataforma di imigrashon, pa asina nos por habri mas rápido ku ta posibel ku un plataforma digital ku tur hende por pone loke ta Aruba ta eksigí di nan pa por drenta, pa asina nos mitigá e entrada di covid tambe. Pues hopi kos a wòrdu hasí. I despues tambe, naturalmente, no solamente e momentonan ei, pero sperando tambe ku e risikonan i desishonnan ku bo a tuma lo trese tambe e retorno sperá. I esei mi ta kere nos por ta hopi, hopi kontentu ku pa wak ta kon rápido nos a rekuperá i kon Aruba a destaká den e maneho di di covid. Tin algun punto ku a resaltá i pakiko Aruba a destaká riba otronan ta netamente pa via di e maneho. E rapides, nos a habri relativamente hopi hopi rapido nos fronteranan atrobe. Tambe nos a introduci un seguro, por ehempel, cu ta algo cu Aruba ta prome ke haci. Y nos ta tin otro manehonan cu a resulta hopi hopi bon. Y e di dos punto cu mi ke remarca si tambe ta cu di parti di Aruba Tourism Authority, como parti di un maneho duradero y sostenibel, Nos tin tambe un fondo di emergencia. Pues ata tin un fondo di emergencia cu e por a activa durante covid y nos a sali bin dilanti hopi mas rapido cu otronan. Y e resultadonan ta conoci. Nos ta mira cu nos a kibra sigur record riba e indicador principal a base di cual nos ta midi nos turismo cu ta e entrada, pues ingreso di di placa den nos economia. Esey nos a mira recordnan nobo pa Aruba, segun relatonan di Banco Central cu ta midi e tourism receipts den e caso aki. Pues esey ta un di e e ban bisa e puntonan hopi hopi clave cu ta resalta y nos a di parti di ata nos a sigui cu nos preparacionnan proactivo pa loke ta trata maneho di crisis. Nos tin reunionnan cu a tuma lugar por cierto siman pasa. Cluster ocho, manera cu hendenan ta conoci cu Nemi ta spera cu ta e cluster cu ta regarda turismo y e sector comercial di Aruba, cual ata ta lidera basicamente. Siman pasa mi sta ta tin reunion, nos tin un grupo di ehecutivonan di ata cu ta biahando aki un par di siman pa bai atende un convention di orkan y con pa maneha crisisnan asina ey, pues. Nos ta sigurá ku nos ta sigui pone atenshon riba esaki tambe, pasobra nos sa ku un krísis por ta devastador pa turismo i turismo ta hopi sensitivo. Pa kasualidat awe, kuatro aña despues di ban bisa e parti di covid, awe nos ta den reunionnan stratégiko tambe ku parti di e ekipo di ata pa asina nos traha riba nos siguiente plan di maneho komo ata ku lo kubri un total di sinku aña ku aspirashon pa dies aña tambe ku nos ta bai delineá awor aki. I nan nos ta tene kuenta ku e realidat nobo ku nos ta den dje, no solamente un turismo despues di covid ku a kambia e panorama bastante, pero tambe realidat di Aruba unda ku nos ta papiando di diferente ekspanshon di hotelnan, tur ku nan retonan i ku oportunidatnan. I ata ta sigur poniendo hopi hopi atenshon na esei, miéntras ku nos ta hasi otro análisisnan di kapasidat di karga i diferente otro aspektonan ku ata ta trahando riba dje kaba i algun ku nos a finalisá kaba. Miéntras nos ta hasi esei, nos ta delineá tambe strategia i vishon di nos banda, lokual nos ta kere ku Aruba mester enkaminá e próksimo añanan, konsiderando e realidat ku nos ta den. Esei ta pues un rekapitulashon di tur loke tabata un fecha ku hamas i nunka mundu lo por lubidá. Fechanan ku Aruba no por lubidá. Por ehèmpel, diestres di mart 2006. Diesun di sèptèmber ta fechanan ku nos mundu no por lubidá. I tambe fecha Aruba no por lubidá diestres di mart. Pasobra mundu henter a wòrdu afektá. Anto mundu henter a a anunsiá riba e fecha aki. Otro paisnan a anunsiá promé ku esaki. Otro paisnan despues di esaki. Pero nos a toka nos diestres di mart 2020. E situashon di covid i nos a nos a pasa e prueba. Ku sin turismo nos no ta nada. I nos a bin bek fuerte, nos a mane settle tur kos, pone tur kos manera mester ta i nos a bin bek, nos a reset tur kos na Aruba i nos a bin bek fuerte, mas grandi di loke nos a ta na 2019. I esei pa nos ta algo hopi importante. Nos pais sin turismo ta nada. Laga mi ripiti, Aruba sin turismo ta nada. Pasobra no tin nada otro. No tin nada otro. Pues, um, y tabata importante pa nos scucha e CEO di ATA, señora Ronella Cruz, pa e mes eh, trece, so awoki ta un, awena tin un, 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 un reunion. Un reunion caminda nan a repasa hopi cos y preparando cosnan tambe pa próximo 10 aña, si mi no ta hera. Djawoki pa 5 pa 10 aña. Kon tur prepará nan ta pa sigui mantené e level di turismo òf kisas krese mas? Pasobra aeropuerto awor aki ta kresiendo, aeropuerto ta ekspandiendo. I tin biaha mi ta kompará Aruba ku nos rumannan na Kòrsou. Pasobra mi tabata biaha hopi pa Kòrsou, nos ta bai Kòrsou, enton mi ta mira ku tin biaha e aeropuerto ta pretá, lugar ta chikitu. No tin airco, no tin kiko. Pero si bo ke krese den turismo, bo tin ku ekspandé bo infrastruktura turístiko. Aeropuerto mester ekspandé. I nan a ekspandé. I segun mi awor nan ta ekspandiendo mas ainda tambe. I meskos ku Aruba. Aruba a ekspandé for e tempu di Glenbert. Esei ta promé ku tabata ora ku tabata minister tempu ayá. I despues a bin gobièrnu di mep, avp. Gobierno di mep atrobe, den gobierno di mep por red, nan a cu Otmar como minister di turismo. Correcto. El a bolbe haci un un cambio atrobe, cu bina nan a busca un inverti atrobe den e den den aeropuerto, aeropuerto a busca un lening, nan awo ki ta expandiendo, creciendo mas atrobe cu yen di cambio pa acomoda mas turista y acomoda e turista cu un servicio miho tambe. So di hopi cos ta bay cambia na aeropuerto na momento cu tur cos keda cla. Pero ta un proyecto di binti trinta, pero pa otro aña Andando. Aña ki hopi cos ta keda cla? Infrastructura? Otro aña. Pa otro aña bo mira un cambio grandi na aeropuerto, entre otro cu e servicio cu awor ki kisas poco stanca, pero cu lo bay conoce cambio. Ami ta kere na Aruba tambe nos tin cu bin cu hopi cambio, pasobra awor ki na Colombia, ora cu nos yega ya nos mester pasa migracion ruman. Nos ta djis, bo ta pone bo paspoort europeo. Ora i sali. Ora i sali, no? Ora i sali. I e ta lesa bo. Bo wowo. Bo wowo. E porta habri, pst, bo ta gone. I bo no mester para den rei mane awor ki ainda antes bo ta para. Tin biaha ta druk un ora bo tin ku warda. Ainda tin ese Nan tin e servisio. Nan tin e servisio ainda di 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 but, pero nan tin e servisio tambe biometriko. I einan tambe nos tin ku bai. Segun mi nos tambe a kumsa kuné, pero mi sa kiko a pasa. Nan ta riba dje. Nan ta riba dje. Ok. Tur esei tambe ta bai sosodé i ta aliviá e fluho di pasahero. I pasobra rei largu, para di rei, niun hende no ke para di rei largu un ora pa nan sali for di un pais. E no ta, e no ta agradabel. E ta stroba e negoshonan tambe na aeropuerto di bende, tur esei nan. Pasobra mas tempu, espasio bo tin promé ku bo kohe avion, mas chèns bo tin di laga un par di dòler mas atras. Tur esei ta ta pasa. So nos tin ya kaba binti minüt pasá di ora di dos or. Ta ora ku nos mester a sera kaba, pero nos tin mas informashon pa bo, p'esei no move keda bo ei. Pero promé ku mi bai ariba e pa e siguiente item ku tambe tin di aber ku área turístiko, mi kier a bisa bo ku e restauranten di Wine and Dine ta warda bo tur e dianan aki. Bo ke un bon desayuno? Invitá bo bai Salt and Pepper. Sí, saboreá bo desayuno, nan tin lunch, nan tin dinner. E dia aki mi ta invitá mi amigo Harry Koeman pa nos bai un rato na Salt and Pepper, Patrick. Pa nos kombersá kuné un rato. Korekto. Sí, nos kombersá kuné, bis'é no hasi hopi lawai. I ora ke ta ku Hubert Dirks, e desòrden bira mas hopi. Sí, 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 sí. Nan dos ta hasi hopi desòrden, pero nos ta kalma nan. Pero nos ta bai invitá nan pa bai Salt and Pepper e dianan aki. Pa nos saboreá un lunch i un wijntje tambe. I e banda mes bo ta haya Fishes and More tambe ku tambe ta warda riba bo, un bon kumida di lamá. No papia mes di Hadicurari ku Mumba ku tambe tin un bon desayuno, un bon lunch, dinner i ambiente. Òf akinan na playa bo ta haya. Ke Pasa. Kaminda ku awe mes nos tin un bon reunion tambe aki rato den ora djatardi na Ke Pasa pa nos atendé algun asuntu i di biaha nos ta probechá di dal un drink tambe na Ke Pasa. Òf bo ta bai na Café de Plaza òf Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Kaminda tambe bo por sinta dal un cocktail i gosa un tiki di e beach ku tin einan. Dental Solution ta unda bo mester bai pa bo drecha bo djentenan i pa kontrolá bo dentadura. Dental Solution ta keda na Piedra Plat, number di telefon 585 32 55 i nan ta e klínika dental di mas moderno ku tin aki na Aruba. I nan por hasta si bo un djente kibra, nan ta pone un implante pa bo, e ta keda mes ku un djente di bèrdat, bo por sinta kome normal, kou normal, i e ta keda asina pa bida. Esei ta Dental Solution. Bin seka nan, laga nan shine bo djentenan den binti minüt, hasi tur bo djentenan blanko blanko. Airtec ta den un ambiente tambe di selebrashon di Dia Nashonal ku e himno i bandera sale. Kumpra bo airco pa 699 florin. Airco ta bai na 699 florin. Bo airco di 12.000 BTU. Kumpr'é i bo tin bo airco nobo di Airtec. Probechá di e ganga ku tin di himno i bandera sale aya na Airtec. Apex ta situá na Barcadera. Akinan ta kaminda bo por kumpra Cement fresco empaketá na Aruba, bo por kumpra bo santo pa basha santo pa pleister, klinkers i tambe pavers. Blossoms ta keda na South Beach. Nan ta warda riba bo pa asina bo kushiná bo mesun kuminda na mesa huntu ku e kòkinan i pasa ratonan dushi. Basi aña bo ke selebrá ku un grupo di amigo, invitá nan bai Blossoms i pasa ratonan hopi dushi mes. Post Aruba NV tin un servisio di e-post kaminda bo por shop online ku e-post i unda ku bo ta bo por shop online unda ku bo ta ora bo merkansia yega nos ta hib'é pa bo tambe. Kòrda tambe ku Post Aruba NV tin un servisio korporativo di bode i tambe di bode pa asina hasi trabou pa bo, kurir. Nan ta hasi trabou korporativo pa bo negoshi, 592 0804. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei danki n'e e servisio di un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama A to Z. Nan ta. Drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin djaber ku dak, nan ta handle pa bo. Shete 41, 48 dies. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo na Barcadera, tambe na na akinan na Sabana Blanco. Akinan ta warda bo kaminda nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Nan tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro. Yama nos awe na Atco Heavy Equipment i laga nos hasi limpiesa di ful bo tereno pa bo. Office Systems Aruba ta bende bo tur loke bo mester pa bo oficina, bo materialnan di administratie i tambe e stul ku bo por sinta oranan largo sin ku den futuro bo lomba ta wòrdu afektá. I esei ta e set on des di Office Systems Aruba. Kòrda ariba Nagico. Nagico tin e seguro kaminda ku ora bo ta sigurá na Nagico bo ta gosta bo ta bo ta gosa di èkstra benefisio. Road Service t'ei pa bo pa asina yuda bo si bo haña flat tire, sera bo yabi den outo, gasolin kaba ku bo, bateria di outo baha, yama un nuebe uno i Nagico ta yega seka bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Einan ta kaminda bo pa kumpra tur loke bo mester pa service bo auto. Sí, CarQuest ta warda riba bo aya na Piedra Plat. Bende bo bo oil filter, bo fuel filter, bo air filter. Tambe nan ta bende bo tapi wiel, wiper, pito pa auto, bombiyo, taira nos ta bende bo y nos ta kambia pa bo, bateria pa auto, spuit tambe verf pa spuit auto, verf boto ku ta bai ku e klima di Aruba. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket. Nos personal atento t'ei pa yuda bo. Yama Fast Ticket and Branch of bin saka nos na Eddie Smith Boulevard, pariba di Wendy's, pabou di di Digicel Boulevard, pa nos yuda bo ku bo ticket pa bo bai biaha unda ku abo ta desea. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. Na Tanki Flip nos ta situá. Tambe nos ta situá na San Nicolas patras di ex planta di refresco pa bende bo. E bòter di gas i na drive-thru bo ta paga, bo no ta bafa e outo i ora bo kaba di paga bo ta bai patras nos mes ta koi esaki e bòter bashí pone un bòter yen pa bo. Kampion Self Service ta warda bo ainda te ku tres or pa bo buska bo piská pa bo prepará pa djabièrnè awo ku ta e djabièrnè di kuaresma i tambe zòrg pa bo tin bo piská pasobra si no Bièrnè Santu bo ta keda sin piská ariba bo mesa i Kampion Self Service ta warda riba bo, nan tin siboyo pike temperá i tambe e banana. Mientras tanto kedando riba e tema di turismo. Kedando riba e tema di turismo, djabièrnè ultimo, no solamente turismo, tur hende a selebrá Dia di Hende Muhé, Dia Internashonal Dia di Hende Muhé, pero por lo menos un hotel, un di e markanan mas renombrá riba nos isla i un di e hotelnan di mas grandi na Aruba es e kompleho di hotelnan di Aruba Marriott. A para un rato keto riba e hecho ku no solamente ta un dia speshal pa hende muhé, pero tambe pa menshoná ku na Marriott e ekipo laboral ta konta ku mas di sinkuenta por siento komo hende muhé i den gerensia di hotèl, den management team di henter e kompleho di hotèlnan Marriott na Aruba, 53% tabata of ta hende muhé. I tabata un motibu sufisiente pa Rutlin Thijssen, ku ta e Complex HR Director, e direktor di rekursonan humano di tur e hotèlnan Marriott di Aruba, pa para rato keto riba un fecha importante asina. And we're very proud to announce that we achieved 53% of managers are females. Awe nos ta celebrando e Dia Internacional di Hende Muhenan. Nos ta celebrando awe e liderazgo di hende muhe na Aruba Marriott Complex. Pa por bisa nos tin en total 1400 asociado, di nan 53% ta nos lidernan ta hende muhe. E ta un logro grandi pa nos y pa Marriott tambe, paso Marriott International su meta ta pa nos por surpasa e 50% y Aruba Marriott a surpasa e 50% di hende muhenan liderando den e compleho. Den diferente posicion, nos tin lidernan den housekeeping, accounting, den food and beverage, den nos cushina, den HR, den engineering, front office. Tur caminda nos tin hende muher representando den posicionnan di lider. Nos ta invita tur nos lidernan y supervisor pa e dia special aki y nos a escoge Les Capuchinas cu e doño ta un persona hende muher, dus nos ta bezig ta support tambe e negoshi di hende muher na Aruba. Tambe nos tin un compania, un señora cu a bini pa duna un un lezing eigenlijk di self reflection y con bo mes ta wak bo mes, pero tambe con nos por saca e obstaculo cu tin biaha nos ta wak nos ta wak hendenan cu nos ta inspira nan, cu nos ta worde inspira pero nos mes no ta wak nos mes como un inspiracion. Si anos ta wak un hende cu ta nos inspiracion nos tambe mester por Tin e siguransa, e konfiansa ku otro hende tambe ta wak anos komo un inspirashon den un bida di hende. I nos ta looking forward pa welcome mas lider muhé pa traha na nos kompleho di Aruba Marriott. Un pabien special na tur hende muhernan cu ta forma parti no solamente como empleado pero tambe den gerencia di Aruba Marriott Resort en Stellaris Casino cu a para keto a invita hende muhernan den un evento special na laga tur e hombernan traha djabièrnè pa hende muhernan por celebra un rato riba nan dia special cu ta Dia Internacional di Hende Muhe. Mientras tanto bira dos or mas 31 minuut oyente nos yega na parti final di nos informenan pa Awe Djaranson. Awe ta Djaranson dia di tur curason. Sunchi dushi bo boso tur con por laga awo ala tambe ke sunchi no ta papia ta ala ta pa otro hende. No bo ta golos tambe ala. Ey tene ki by the way tin un cacho na RCA Ku ta kana rònt den RCA. Si abo ta doño di e kachó aki, pasa un par di foto di dje pa mi. Bai chèk e. E kachó aki ta ayer e ta e ta okey, e ta e ta nan a dun'é awa, nan a dun'é ko, pero si abo ta doño di e kachó aki, e ta kana rònt den e RCA na solito. Kaminda tin muchanan ta hunga bala, train etcetera atari. Awèl si abo ta doño di e kachó aki, tira bista. E ta parse un pitbull. E tin manera un sanger di pitbull ei. Anto pasa buska bo kachó, e ta na RCA. Na Solito. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon pa unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta bisa bo danki ku tur mèrdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruin aki den Enfoke. Pasa un felis atardi i te maña mèrdia si Dios ke.